Саргыланнын саргыгыт, туругурдун туруккут, бары үөрэ-көтө уһуктабыт, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр. Үтүө сырынан күндү көрөөччүлэрбит, дойдубут салгына тупса турдун, ыраас санаалар эһигини ыҥыра турдуннар, баҕанаҕыт барыта бу күн туоллун диэн биһи эһиэхэ баҕарабыт уонна этэбит. Дьэ, ол үчүгэй. Онтон бүгүн муус устар хэттис күнэ, нэдиэлэ күнэ бээтинсэ. Бүгүн аан дойдуга чөл турук күнэ эбит. Онон чөл туруктаах, бигэ эрэллээх буолун күндү көрөөччүлэр. Онон хайдары бүгүн оттон эһиги эти хааны маннык уһугуннарбат, хамсаммат, эрээкэлээбэт эполларгыт бүгүн чөл турук күнүгэр хайаан даҕаны этэргэ оттон төрүөт баар, онон хайдара эти хааны уһугуннара бу нэдиэлэбит бүтэһик үлэ үөрэх күнүн бары бииргэ хайдах эрэ чөл туруктаах саҕалыаххайыҥ диэн биһиги ыҥырабыт. Онтон биллэн турар киһи ис иһиттэн чөл туруктаах буоллаҕына өйдүүн санаалыын үчүгэй буолар дии. Эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн оннук буоллун диэн биһиги баарабыт. Онтон күнү көрөөччүлэрбит салгыы дьэ күммүт дьылбыт туругун кытта билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 31, күнүһүн 7 градус тымныы, илин эҥэр 32, күнүһүн 10, соҕуруу улуустарга 23, күнүһүн 4, Бүлүү бөлөх улуустарга 13, күнүһүн 2 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 19, күнүһүн 10 градус тымныы, арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 10 градус тымныы этэ, күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа. Халаман диир улуустарга 26, күнүһүн 18, Дьааҥыга 30, 18, хотугулуу арҕаа улуустарга 25 сарсыарда, күнүһүн 17 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска хүрбэ 9 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 7-9 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Тымныы дии, хүрбэ 9, хадара билэбин кыһыҥҥы Хаддар курдук. Эмиэ да сааспыт кэлэн иһэн кэлбэт курдук, чэ хаддар хылыйан иһэн тымныйан хаалар курдук дии. Төмө ханыахпар олох туркамынан кэлиэҕэ, оттон биһиги бүгүҥҥү биэрэбитигэр дьэ тускул туох диэри күммүт дьылбыт туруга сааспыт кэлэр ду кэлбэт ду, ону то биһиги барытын бүгүҥҥү биэрэбитигэр эһиэхэ кэпсиэхпит. Дии. Онтон күнү көрөөччүлэрбит буоларын курдук биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, онон онтон сойбот солоҥутун биһиэхэ WhatsApp илдьиппитигэр суруйуоххутун сөп. Онутан биһиги төһө кылларынтан ааҕан иһитиннэриэхпит буоллаҕа дии. Биллэн турар. Уоннаттан сонуннарбытын кэпсиэхпит, ыалдьытарбыт киириэхтэрэ, онтон биһиги биирдилээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттара эмиэ баар буолуоҕа. Онтон билигин салгыы республикабит сүрүн солуннарын истиэххэ. Үтүө сарсыарданан, эфири Саха сирэ информационнай биэрии салгыыр. Росгвардия Саха сиринээҕи салалтата саалаах дьон баар ирдэбили тутуһалларыгар ыҥырар. Былырыын да, быйыл да сокуоҥҥа кэккэ уларыйыы киирэн, сылтан сыл ирдэбил кытаатан иһэр. Саалаах дьон медицина хамыыһыйатын ааспыт докумуоннарын уонна саа көҥүлүн болдьоҕун болҕойоллоро ирдэнэр. Лицензияны кэмигэр уһаппакка көтүтэр түгэҥҥэ сааны саадаҕы былдьатыахха сөп. Ол түмүгэр стаж сотуллар итиэннэ былдьаммыт сорох сэби сэбиргэли кыайан төннөрбөккүн. Ыстыраап уонна сааттан матыы төрүөтэ быраабыланы кэһэртэн тахсар диэн тустаах салаа үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэр. Ботуруоҥҥа сыһыаннаах уларыйыыны полиция капитана Иван Александров иһитиннэрдэ. Хаат түгэр хааччах бар этэ. Хаандан буруйун ылбаккым этэ. Билиим буоллаҕына батурун өттүнэн. Холобура, незаконное хранение патронов киллэрдилэр. Портка массыынаны сылдьан, игин холобура бултаан бүтэн баран батурунар хаалларан кэһэчилэр дьоннор. Онно ити гаилы холобура тутан ылан бараннар эмир уголовный дьыала тэрийиэхтэн сөп буолла. Кини оннук хаата суох, атын батуронна сылдьар холобура. Бэйэтигэр оннук хаа суох буолла киһиэхэ. Оннук түгэҥҥэ уголовный дьыала тэриллэр уонна үйэтин тухары кыайан хаалбат буолар. Хааҕар хөп түбэһэр батуроннаах дьахтааххын. Бэйэҕэр хайдах разрешениелааххын, оннук эрэ батуроннаах буолуохтааххын. Николай Неустроев аатынан Смарт библиотека киин куорат сүрүн кииннэммит библиотеката буолла. Бу туһунан дьаһалта анал докумуона кулун тутар бүтүүтэ тахсыбыта. Мантан ыла 203 дьоҕус оройуоҥҥа баар кинигэ ааҕар сир Смарт куораттааҕы киин библиотека диэн ааттаныа. Бу иннинэ өр сылларга киин библиотеканан Виссарион Белинскай библиотекатын этэллэрэ. Маныаха кырдьаҕас историялаах ааҕар балаҕан 135 сааһын бэлиэтээн баран, анал уурааҕынан кыраайы үөрэтэр библиотека аатын сүктэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ Смарт библиотека 11 тыһыынчаттан тахса ааҕааччылаах, кинигэ фондата 10 тыһыынча экземплярга тэҥнэһэр. Сылга сүүстэн тахса тыһыынча киһи сылдьар, уонна оччо кэриҥэ кинигэ бэриллэр. Өссө кэҥиир былааннаахпыт, үлэбитин кэҥэтээри турабыт. Ону холобура бу 18 филиалтан бу смарт библиотека хаама үчүгэй библиотека бу буолан турар. Холобура саҥа технологиянан үлэлиир RFID технология диэн киин библиотека буолбутунан хибээстээн структурата уларыйаары турар. Холобура саҥа отделлар арыллыахтара. Медиакомплексный отдел диэн маркетолог үлэлиэҕэ, пресс-секретарь баар буолуоҕа. Методическай отделбытын отдел развития, аналитической проектной деятельности диэн ааттаатыбыт бу аныгы кэмҥэ. Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак тыа сиригэр медицина сайдыытыгар төһүү буолар. Бу туһунан Ньурба улууһун доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин ааспыт сыл түмүгүн таһаарар конференциятыгар бэлиэтээтилэр. 2022 сылга тус сыаллаах бырайыак үбүнэн Күндээдэ, Хаҥалас нэһилиэктэригэр быраас амбулаторията тутулунна. Сүрэх тымыр ыарыытын эмтиир отделение материальнай-техническэй базата саҥардылынна. Маны таһынан ааспыт сыл түмүгүнэн үлэһитинэн хааччыллыы тупсубутун тоһоҕолоотулар. Маны тэҥэ түмүктэри таһаарга Ньурба кииннэммит балыыһатыгар информатизация күүскэ киирбитин ыйдылар. Былырыын биһиэхэ үлэбитигэр улахан уларыйыылар киирбиттэрэ. Ол курдук буоллаҕына информатизация күүскэ хас биирдии хайысхаҕа киирдэ. Ол курдук медицинскэй информационнай системабытын уларыттыбыт. Лабораторнай информационнай система диэн киирбитэ. Оннуттан элбэх уратылар бу телемедицинскэй өҥөнү туһаныыга буоллун, лабораторнай анализтарга, диагностикаҕа оннуттан бу босхо рецепт биэрэргэ бу электроннай ньыманнан барта буолбута, былырыын киирбитэ. Ол иһин бу хайысханы өссө быһылга күүскэ сайыннараммыт нэһилиэнньэҕэ тиэрдиэхтээхпит. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Оттон биир идэлээхтэрбитигэр холуҥҥут иһин барҕа махтал, онтон салҕыы дьэ бу кэлэр өрөбүллэргэ, кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт туруга хайдах буоларын Тускул билгэтиттэн истиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна тапталы, кэрэни төрүттээччи, оҕо кутун аҕалааччы Айыыһыт Хотун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Муус устар кыстык аҕыс ыйыттан сэттиһэ, сааскы иккис ый. Хаар хайдар, харалдьык тахсар, эбэ мууһа ырбыылыыр, хапсык саҕаланар кэмэ. Уол аата сир-дойду харанан көрөн турар. Орто дойдуга муус устарга айыыһыт суолтата улахан. Бэҕэһээ Благочинайап таҥара күнэ. Таҥара улахан бырааһынньыга. Оннооҕор Чыычаах Айыырхаан уйа туттубат аатырар. Туллуктар кэлэллэр, моҕотой уйатыттан быгыалыыр, эһэ арҕаҕар уһуктан кырдьыылыыр, уол аата быган сытар. Сааскы, сылаас, өнньүө күннэр тураллар. Былаҕалчыанайап күн саас хайдах кэлэрин билгэлииллэр. Ол курдук былыта суох ыраас күн турдаҕына саас эрдэлиир, уулаах өҥ саас кэлэригэр. Былытырдаҕына, тыалырдаҕына 30 күннээх хаптаһын-хатааһын буоларыгар. Билигин муус устар аҕыс күнүттэн муус устар 13 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга дьэ билигин бу суббота түүҥҥэ өттүгэр 15-12 градус тымныы буолар. Күнүһүн 1-9 градус тымныы буолар. Уонна кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 9-10 градус тымныы буолар. Күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Дьэ уонна тыалбыт эмиэ олох тохтообот. Бу субуотаҕа 16-14 миэтэрэлээх тыал түһэр. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 7-17 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 15-13 градус тымныы буолар. Күнүһүн 5-3 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ тыал олох тохтообот. Субуотаҕа өрөбүлгэ сөкүүндэҕэ 11 миэтэрэлээх уонна өрөбүлгэ сөкүүндэҕэ 14 миэтэрэлээх эмиэ улахан тыал түһэр. Аны соҕуруулуу арха улуустарга. Соҕуруулуу арха улуустарга бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 5-18 градус тымныы буоллар, күнүһүн 5-4 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-12 градус тымныы буолар уонна күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу субуота өрөбүл күн маны эмиэ күүстээх тыал, сөкүүндэҕэ 13-14 миэтэрэлээх өрөбүлгэ эмиэ тыалырар. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө бу суббота-өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 25-19 градус тымныы буолар, күнүһүн 11-6 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 23-20 градус тымныы буолар, күнүһүн 5 уонна 3 градус тымныы буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга, Дьааҥы эҥэр улуустарга бу суббота-өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 26-18 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус тымныы буолар. Онто кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 27 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус эмиэ тымныы буолар. Аны Халыма, Индигир эҥэр улуустарга эмиэ манна субуота өрөбүл күн түүнүн 18-15 градус тымныы, күнүһүн 2-4 градус тымныы буолар. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 23-20 градус тымныы буолар, күнүһүн 5 уонна 4 градус тымныы буолар. Дьэ, аны арҕаа Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар бу субуота өрөлгө түүҥҥү өттүгэр 24 градус тымныы буолар, күнүһүн 18-16 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 23-24 уонна күнүһүн 20-15 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу субуотаҕа өрөбүлгэ эмиэ күүстээх манна тыал, буурҕа диэн этиэххэ сөп, сүүрбэттэн тахса сөкүүндэҕэ 16-24 миэтирэлээх тыал түһэр. Дьэ уонна күммүтүгэр эмиэ эстиилэр симмир буолаллар курдук буолаллар. Ол курдук муус устар аҕыс күнүттэн 13 күннэргэ дылы манна куһаҕан күннэр диэн бу понедельник, вторник, среда күннэргэ бу үс күн куһаҕан күннэр буолаллар. Онон бука диэн сэрэнэн сылдьан уонна ордук транспордаах дьоҥҥо билигин айанныырга олус кутталлаах уонна тибии хаһаа наһаа элбэх, онон бука диэн сэрэнэн сылдьаргытыгар сүбэлиибит. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уол оҕо кутун ох оҥорон уҥа хонноҕор кыбыммыт, кыыс оҕо кутун кыптыый оҥорон хаҥас хонноҕор кыбыммыт, көмүс ньээкэ уйаны олохтооччу, таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын. Айыыһыккыт суола арылыннын, иэйиэхсиккит суола тэлилиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйиэхситтэргит эҥэрдэстиннэр. Чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Тускул билгэтэ ити курдук, онтон иннибитигэр уһун өрөбүллэр күүтэллэрэн, өрөбүлгэ ханна сылдьаргын сөбүлүгүнүй? Мин оттон бу хылыйда дии, аны бу хылыйдаҕына дьэ айылҕаҕа таххыам диэн былаанныаҕын сылдьабын. Хайдах эрэ били Шашлык иин диэбит курдук Аха, айылҕалыын алтыһыы болар буоллаажы. Онтон эн? Оттон хорохтор былаан киинэ көрөллөр, мин былаана эмиэ хайдах эрэ ыҥырдахтана барыахпын сөп, ата бэйэм былаана наһаа күүскэ хайаабаппын биле, онон үлүһүйбэппин. Үлүһүйбэккин. Эрэр отто биллэн турар айылҕаҕа доҕоттору кытта ким аккаастанай онтон дии? Этэллэр дии, айылҕаҕа баар күүс диэннэр. Үмүт үтүө сарда эһиэхэ элбэх үөрүүнү, истиҥ мичээри бэлэхтээтин күндү көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ сулустар эһиэхэ туох диэн сүбэлииллэрий, бэлиэлэринэн, ону салгыы болҕойуҥ. Хой. Саҥа үүммүт күн былааннаммыккыттан арыый атыннык барыан сөп. Өйдөспөт түгэннэртэн сылтаан былаанын уларыйыаҕа. Күн икки саҥаарыгар олоххун тупсарарга сөптөөх санаалар киириэхтэрэ. Ол гынан дьоҥҥо тугу саныыргын ыһа-тоҕо кэпсээбэтин ордук. Оҕус. Бүгүн түргэнник туттан-хаптан элбэх соругу, дьыаланы быһаарыаҥ. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах хардыыларгын ситиһии арыаллыаҕа. Дьыалабай кэпсэтиилэр баар буолуохтарын сөп. Игирэлэр. Кыайыы-хотуу судургута суохтук кэлэрин өйдөө. Дьыалабай сыһыан доҕордоһууга кубулуйуон сөп. Киэһэҕин таптыыр киһигин кытта атаар. Араак. Бииргэ үлэлэһэр туһунан этиилэртэн аккаастамматын ордук. Соһуччу бэлэх тутуоҥ. Чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэниҥ баар буолуоҕа. Ол эрээри онтон сылтаан сыһыаҥҥыт уларыйыа суоҕа. Хахай. Хара сарсыардаттан туһалаах буолуо дии санаабыккынан дьарыктан. Эрдэ ситэрбэтэх үлэҕин сөргүтэн, түргэнник үмүрүтүөҥ. Элбэх уустуктары көрсүөххүн сөп. Маныаха эйиэхэ күүс-көмө, өйөбүл буолар дьон баар буолуохтара. Чугас дьоҥҥун кытта бииргэ буол. Кыыс. Дьон сатаабатыттан билбэтиттэн тырыттыма, бэйэҕин туттун. Бүгүн бэл диэтэр чугас дьоҥҥун кытта алтыһыыны ыарырҕатыаҥ. Күн иккис аҥаарыгар бириэмэҕин бэйэҕэр анаа, сынньан уонна аралдьыйа түс. Ыйааһын, атын дьон ситэрбэтэҕин эбэтэр сыыспытын эн ылсан тиһэҕэр тиэрдиэн. Чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа, суолга-иискэ сэрэхтээх буол. Скорпион, үлэҕэр сыһыаннаах уустук ыйытыкка хоруй булаҥҥын бииргэ үлэлиир дьоҥҥун сөхтөрүөҥ, киэһэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар, үп-харчы өттүгэр табыгастаах күн үүннэ. Охчут, бүгүн дьыалабай көрсүһүүлэр күүтэллэр, бэйэҕин дьоҥҥо үчүгэй өттүттэн көрдөрө сатаа. Ураты санаалар киирдэхтэринэ, тута дьону кытта үллэстэртэн сэрэн, эйигин өйүүр уонна өйдүүр дьоҥҥор эрэ кэпсээ. Чубуку. Эн ситиһиилэргин, кыайыыларгын, хотууларгын дьон сэҥээрэн истиэҕэ. Ис санааҕынан салайтар, киэһэ аһаҕас кэпсэтии күүтэр. Күрүлгэн. Үлэҕэр, үөрэххэр сыһыаннаах боппуруостары быһаарарга табыгастаах күн. Инникитин көмөлөөх дьону кытта билсиэҥ, тулалыыр дьоҥҥун истиҥ, үөрүнньэн майгыгынан үөрдэ сырыт. Балыктар. Үлэҕин атын күҥҥэ көһөрүмэ, күн маҥнайгы аҥаарын туһалаахтык атаарыаҥ. Улахан кэпсэтиилэри, быһаарыныылары сарсыарда өттүгэр ситиһэ сатаа, киэһэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Күн доҕоттор, ханан тэтик сонарбытын кэпсиибит ол курдук Узбекистаҥҥа аҕуһан метрэ уһуннаах шаурманы оҥорбуттар. Саас уонна астрономическай халандаарынан саҥа дьыл кэлиитин кытта хэбээстээн бу маны оҥорбуттар. Уопсайа 100 повар кыттыбыт. Аҕуһан киилэ эт, 4 киилэ помидор уонна оҕурсу, 15 киилэ хортуоска тиэннэ хүрбэ литрэ соус куппуттар. Шаурма ыйааһына 160 киилэ. Онтон бэлиэтээн этэрэ буоллахха Россия рекордун кинигэтигэр 2021 сыллаахха Петербурга 105-ин 1 метр уһуннаах уонна 204-5-тэн тахса киилэ шаурманы оҥорбуттар эбит. Дьэ, Чөйди. Көрбүк киһи хайдах эбитэ буолла диэбит курдуктар. Уһун. Төһөлөөх элбэх төһөлөөх элбэх аста. Сиэхпин баҕарабын. Төһөлөөх элбэх киһи оҥорбута эбитэ буолла диэбит курдук. Оттон биһиги салгыы барабыт. Баскетбольнай мээчиги 3D принтерге бэчээттээбиттэр. Бу мээчиги уратыта диэн үрдэриллибэт, уонна мэлдьи кытаанах туруктаах буолар салгына суох, тэстибэт, алдьаммат бөҕө диэн социальнай ситимҥэ суруйаллар. Көрүөххэйиҥ эрэ бу манна мээчикпит былаана олох ураты били манна иһэ көкдөй курдук уонна били үрдэриллибэт им болун тэстибэт былаана уонна бөҕө бу бу кэллэ. Олох халгына ген олох этэргылы барыта. Кырдьык ураты сэдэх көстүү. Тон олохпут сайдар күн доҕотторун, онтон туттар тэллэрбит эмиэ. Аны туран били оҕуруот бааһыналарга хортуоскаҕа энте сыһыы ыраастыттан халайабыт ти. Маныханаан дьэ хүрдээх интириэһинэй комбайн бар буолбут. Ол комбайммыт биһиэхэ видеокамералаах бу курдук айаннаан иһэр уонна компьютер көмөтүнэн кини сыыс оту уматан кэбиһэр. Дьэ, бу хаас буолла даҕаны ити туга кэлэр дии. Дьэ, бара таххан сыыс отторун үргээн. Неметтон биреме наада. Манна мете мөккүрдээх эбитсе бу үүнэйини бэйтин умаппата буолуо дуо дииллэр. Онон да умайбыт бу сыыс оппут салгыы эмиэ үүнэн хөптуойун дииллэр эрээри тон бэккэ толкуйдаабыттар трактор этэргэл суоппар айаннаан иһэр уонна бартын фың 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 ыраастаан үчүгэй байтык эйиэхаранаан оҥорор. Ол үчүгэй, онтон салгыы барабыт ыксаллаах быһыы майгы министерствота мобильнай телефону сыттык анныгар угары бобор. Россияҕа 3 сыл иһигэр баһаар 74% уокка холбонор техниканы сыыһа туттартан тахсарын этэр. Үгүстэр төлөпүөнү толору иитиллибит да буолланар зеккаттан араарбаттар. Бу үксүн утуйар кэмҥэ ииттерер дьоҥҥо анаан минээн этэллэр. Онно тиннэ заряднигар зеккаттан араарбат эмиэ кутталы үөскэтэр быраабыланы туспатахтар миэрэҕэ тардыллыахтарын сөп диэн атын суруйбуттар. Эчи кутталын. Жытон кыжык кистелен буотах ти. Техниканы тоғысына хәрәхтәк булуқынады. Мәне холбаман, мәне рарыман дейбі күрдік оғылар күтін әме чөйдік көрі хылжын. Бір кыз ағатын банкроттан тахарбыт, быхабыт, қайдақ. Кини бұллағына бұл социальный хитимге кылгас видео тахарбыт, ағаты ресторанна қабит, Джон соқ болон қомойбут, онда бұ толкуйду турарына хеге көрі. Джон келерин күйті турар сәп. Видеотын үгіз кихи көрбүт, онда бизнесмена хаммыттар, онна тарғатаннар, опсая балтыра миллион кихи көрбүт, ол кенне улус әлбәқ кихи банкротка баран әрер кихине өйөннер ресторанға сылжыбыттар. Бизнесмен әтерінен бәлдетер ресторанға продукта бүтер дылы әлбәқ кихи кәлбит. Оныттан әтергалы біле қачыта әлбәбит, Джон Хылжар болбут, онуттан бәйте ме туспа реклама, онда маркетинг бир көрүңө дени тек кынада болар. Аха, чөйде. Социальный хитим күйе дени хаттаға деп. Жа. Онуттан бары бәбәбитер көмөлөстөкпүтүнен Аллах биге рахты ехпиттен итинен холбурдан этек кысып. Тон дойду президентінің яғынан Россияға 2 сүрбе 3 сыл педагог онна ухуячы сылынан биллерлі біті. Быйыл аан бастыгытын биһиги республика битигэр доруобуйатан хаачахтаах оҕолору үөрэтэр, сайыннарар, дьарыктыыр уһуйааччыларга опыттарын уонна педагогическай үлэлэрин тарҕатар, сырдатар сыаллаах олунньу сүрбэ сэттис күнүттэн муус устар алтыс күнүгэр диэри республикатааҕы Учитель особой заботы диэн күрэс ыытыллынна. Күрэх Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна наукатын министерствотын иһинэн ыытыллынна. Бу күрэх учуутал сылын чэрчитинэн доруобуйатынан хаачахтаммыт дьиэттэн үөрэнэр оҕолор, оҕолору бу иитэр үөрэтэр учууталлар идэтийбит мастерстволарын арыйар соруктаах ыытыллар. Учитель особой заботы күрэс Саха Республикатын саҥа технологияларга института тэрийэн ыытта. Күрэс соруктарыгар киирэр учууталлар идэтийбит айар дьоҕурдарын сайыннарыыга условияны тэрийии, педагогическай мастерство кыаҕын көрдөрүү, доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор дьиэлэригэр билиини ылалларыгар аналлаах үлэлэр ньымаларын көрдөрүү уонна кыттааччы уопутун үллэстиитэ итиэннэ атастаһыыта. Күрэс чэрчитинэн кыттааччылар үлэлэрин профессиональнай мастерство таһымын ситиһиилэрин бары өттүнэн көрдөрдүлэр. Күрэххэ республикабыт араас муннуктарыттан элбэх уһуйааччы кыттыыны ылла. Бастакы тур түмүгүнэн 10 бастыҥ учуутал талыллан иккис турга кыттыыны ылаллар. Кыттааччылар анал творческай уруоктарын, мастер-класстарын көрдөрдүлэр. Күрэх түмүгүнэн кыайыылааҕынан Анна Никитина Ньурба улууһун Өҥөлдьө оскуолатын учуутала бастыҥ миэстэни ылла. Иккис миэстэнэн буолла Маргарита Кондакова Орто Халыма оскуолатын учуутала. Үһүс миэстэ Үөһээ Бүлүү улууһун Тускул оҕо сайдар киинин эбии үөрэхтээһин педагога Мария Лукина буолар. Оту уопсайынан биһиэ уонтан тахха улуустан заявка киирбитэ. Бу бүгүн биһиэхэ Институт новых технологий иһинэн 10 финалист кэлэн кытта сылдьар. Оту уопсайынан элбэх улуус отон кыттан үөрэрим иһин отон хоту улуустан бу биһиэхэ очно кэлэн Орто Халыматтан кэлэн кытта сылдьар бир участникпыт. Оттон уопсайынан учууталларбыт бэлэмнэнэн бөҕө кэлбиттэр. Тон киһи билэргин курдук учуутал куруук үөрэн-көтөн барытыгар творческий сыһыаннаһан, эппиэтинэстик сыһыаннаһан, тон бүгүн биһитин бу харахпытын этэргэ дылы үөрдэн, биһиги даҕаны бэйэбит даҕаны кинилэртэн элбэҕи үөрэнэммит отон бу эмиэ тэрээһиҥҥэ кытта сылдьабыт. Бастаан бэйэм дьиҥинэн идэбинэн математика учууталабын. Уонна дьылҕа быһаарытынан инбэлиит оҕолономмун, бу үөрэхпин игин уларытан, элбэх курстарга үөрэнэн, альгафрена педагог буламмын, бу доруобуйатынан хааччахтаах оҕолору кытта үлэлии сылдьабын. Бэһис сылбар бардым. Именно бу дьиэҕэ үөрэнэр оҕолорунан дьарыктанабын. Элбэх тяжелай множественнай нарушениялаах оҕолору кытта үлэлиибин. Конкурсу кыттарбытыгар биһиги игин араас саҥа ньымалары игин көрүстүбүт. Уонна саҥа атын өттүттэн оҕолору бэйэбин арыйаммын олох наһаа элбэх опыт ыллым диэн аҥардас бу кыттыыбыттан опыт ылбыппыттан астынабын. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин бу муус устар ахсыс күнүгэр буолаары турар эр дьон оһуохайын тула кэпсэтэбит. Бу тэрээһиҥҥэ аналаах ыалдьыттарбыт кэллилэр. Оттон биһиэхэ дьэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Ньурба улууһун култуураҕа департаменын салайааччытын солбуйааччы, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Илья Николаев үтүө сарда. Ону тэҥэ биһи студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Ньурбатааҕы искусство оскуолатын фольклор кылааһын салайааччыта, тойуксут, оһуохайдьыт, хомусчут Валерий Платонов. Үтүө сарда. Дон бу эр хоһуттарга аналлаах оһуохай күрэҕэ буолар буллаҕа дии. Уопсайынан хайдаҕый, ким туох кыттарый, сиһили баһылса кэпсээн, ханна хайдах буоларый? Ото бу оһуохай күрэһэ балаһыанньата барыта барбыта ыраатта. Тобор оройуоннарбыт иһин барыта билэн олороллор. Оһуохай эҥэрээччилэр, таптааччылар, маннаттан эр дьоннор кэлэннэр эмиэ бэйэлэрин дьоҕурдарын, талааннарын көрдөрүөхтэрэ. Онтон түгэнинэн туһанан бу оһуохайга кыттыһан оһуохай оһуохай оройуттан тутан эйэкэйи эҥэриттэн ылсыһан аҕа саастаах дьоммутун онно ыччаттары бу эр дьон оһуохайыгар киирэҥҥит алгыстаах оһуохайга кыттыһыҥ диэн ыҥырабыт. Ото бу алгыстаах оһуохай бу биһиги дойдубутун көмүскүү сылдьар уолаттарбытыгар ананар. Бу манна киирбит үп-харчы барыта биһиги уолаттарбытыгар көмө буолан барыаҕа. Оннотон муус устар онус күнүгэр эмиэ ити курдук акция аһымал концердын оҥороору сылдьабыт. Ньурба талааннаахтарын барытын мунньаммыт. Ньурбаттан эмиэ эдэр талааннаах дьоммутун илдьэ кэллибит. Манна үлэлии араас жанрдарга искусство көрүҥнэригэр үлэлии сылдьар артыыстарбытын түмэммит үрдээх үчүгэй концерт оҥороору сылдьабыт. Эмиэ бу курдук ааттаах, алгыстаах илдьит, хотойдуу кынатын хорсуннук көттүн диэн бу Ньурба поэттарын суруйбут хоһооннорун тылларыттан ылыллыбыт тыллар. Онон да бу концертка түгэнинэн туһанан эмиэ барыгытын ыҥырабыт, кыттыһыҥ. Бары биир сомоҕо буоллахпытына күүс буолар буоллаҕа дии. Онон туолта бити күстээх үчүгэй көмө оҥоруо диэбит. Ол муус устар ахсыс күнүгэр оһуокай, Эрдьэн оһуокайа, онтон муус устар онус күнүгэр аһымал кэнсиэр. Ити Өксөкүлээх Өлөксөй норуоттар доҕордолорун дьиэтигэр буолар дии. Киэһэ сэттэ чаастан концерт аһа Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордолорун дьиэтигэр күүтэбит. Сөп, онто оһуокай этэргэ дылы маннык сэҥээрээччилэр, онно холобура мин оһуокайдаабыт буоллахпына, оһуокай эппэт буоллахпына тиийэммин мин кыттыһыахпын эптэ. Кыттыһыаххытын сөп, ким баар кэлиэн сөп. Онто бу миһаныахпар оһуокай хаха норуотун хаамай үөһэ тутар үҥкүүтэ буолар. Онон бу эдэрдэ ыччат аҕаастаах көлүөнэттэн эмиэ элбэх элбэҕи ылан барыа диэн саныыбын. Онно манна барыта аҕаастаах дьон этэр оһуокайдара буолбатах. Манна эдэр уолаттарбыт эмиэ кэллилэр. Ньурба оһуокайын илдьэ тута сылдьар уолаттарбытын илдьэ кэллибит. Оннуттан араас оройуоннар эмиэ оһуокайдара баар буолуо буоллаа. Онон наһаа интэриэһинэй буолуо диэн. Оттон биһиэхэ Валерий Нюргунович бу тойуксут, оһуохайдьыт, хомусчут кэлэн олорор уонна фольклор кылааһын салайааччыта дии бу Ньурбатааҕы искусство оскуолатын. Биһиги олох сотору кэминэн билигин кыратык тойук истиэхпит. Ол не Валерий Нюргунович, уопсайынан оҕолор төһө утунаах дьарыктаналлар, төһө интэриэһиргииллэрий кылгастык? Оҕо билигин хайыр, интиэһиргиир, үксүн хомуска интиэһиргииллэр тыатарга. Ону биһи 5 сыл үөрдэбит оскуолабытыгар. Оҕолор үчүгэй байтык кытталлар, күн аайы үөрэнэллэр, оскуолаҕа курдук. Олус үчүгэй. Онтон биһиги хайаан даҕаны кэпсиибитин салгыахпыт. Билигин салгыы кылгас тохтобул ол кэннэ көрсөхпүт. Онтон өссө тойугу истиэхпит күн доҕоттор бу үтүө сарда. Онон ыраатымаҥ. Күн доҕоттор, муус устар ахсыс күнүгэр эр дьон оһуохайа Арчы дьиэтигэр буолар Дьокуускайга уонна муус устар онус күнүгэр аһымал кэнсиэр көтүтүмэҥ. Биһиэхэ ыалдьыттарбыт бу Ньурба улууһуттан айаннаан кэлэн олороллор. Валерий Ньургунович, дьэ, баһаалыста тойук истиэххэ бу түһэ сарда. Быһа тардан. Атыннах мөҥүөннэх анырие дойдубар ағыс хардыңалық аламай маңын күммүт харилийын тағысты. Олус үчүгэй, махтанабыт. Оны Илья Николаевич, түмүккэ бар дьоҥҥор эҕэрдэҕин. Ата бу дойдубут дьоннаах дьоннор дьоннорунан кини ааттаннаҕына дойдубут ааттанар. Онон туох баар бу дойдубут биир дойдулаахтарбытыгар, хахабыт сирин олохтоохторугар, барыларыгар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри айа тута сылдьыҥ танаабыкка барта туолан истин диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Оннуттан бу тэрээһиннэргэ кэлэн кыттыыны ыллыҥ. Биһиги халаяччыбыт Азалия Михайловна Тихонова иилээн саҕалаан биһигини барыбытын тэлиэ сылдьар. Уонна бу улуус баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев бу уолаттарбытыгар, байыастарбытыгар элбэх көмөнү оҥоро сылдьар. Олус үчүгэй оннуттан дьэ бүгүн хассыарда бу студьуктар кэлэн ыалдьыттаабыттар барҕа махтал. Сүдаҕаны маннык айар үлэҕит тахса турдун диэмин оттон барҕа санаабын этэбин оннуттан күндү көрөөччүлэрбит халҕыы республикабит сүрүн холуннарын истиэххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Якутия авиакомпания Харбиҥҥа көтөр рейстэрин сөргүттэ. Ол курдук муус устар 6 күнүгэр Дьокуускайтан бастакы рейс Кытай Республикатын Харбин куоратыгар көттө. Эрдэ Кытай хоруона дьаҥыттан сылтаан кыраныыссатын олорчу сабан олорбута. Ыарыы арыый уҕараабытын кэннэ бу сылтан саҕалаан визаны эмиэ биэрэн саҕалаатылар. Оттон Саха сирин олохтоох авиакомпанията ыам ыйын 11 күнүгэр диэри хас чэппиэр ахсын Кытай ити куоратыгар көтөр буолуоҕа. Онон ити судаарыстыбаны кытта хардарыта сырыы сыыдамсыйдаҕына, атыы-тутуу, ылсыы-бэрсии урукку таһымҥа тахсыа диэн республика тас сибээскэ уонна норуоттар дьыалаларыгар министрэ Гаврил Кириллин иһитиннэрдэ. Дойду баһылыгын дьаһалынан Арктика эҥэр куттал суох буолуутун хааччыйарга туһуламмыт үөрэҕи быйыл иккис төгүлүн ыыталлар. Маннык тэрээһини дойду 9 регионугар ыытыахтара. Оттон биһиги республикабытыгар тустаах үөрэҕи 13 улууска тэрийиэхтэрэ. Ол иитинэн төгүрүк остуолу тэрийэн, бу эҥэр быыһыыр-көрдүүр үлэ биир кэлим бэрээдэгин көрүөхтэрэ. Маны сэргэ Россия Мин историям историческай паркаҕа ыксаллаах быһыыга-майгыга туттуллар тэрили, анал техниканы быыстапка быһыытынан дьон көрүүтүгэр туруордулар. Бөдөҥ тэрээһин бүгүҥҥүнэн түмүктэниэ. Бу төгүрүк остуолга биһиги бу арктическай оройуоннарбытыгар энергетика, экология, экологияҕа эрэхтээх буолууга бу биһиги тыа баһаардарбытыгар, уу кэлиитигэр маны тэҥэ биһиги наукабыт тэҥэ хайдах бу алдьархайдарга туох көмө оҥоруон сөбүй, тугу хаҥаны киллэриэн сөбүн итини барытын дьүүллээһин буолуо, аһаҕас кэпсэтии буолуо. Горнай улууһун Кэптин орто оскуолатыгар бу ый саҥатыттан капитальнай өрөмүөнү саҕалаатылар. Оскуоланы өссө типовой бырайыагынан 90 сылларга туппуттара. Оскуола директора Ия Заровняева иһитиннэрбитинэн, былаан быһыытынан муостата бүтүннүү уларыйан, истиэнэлэрэ ис-тас өттүттэн бүрүллүөхтээх. Онно эбии түннүгэ, үөлэһэ, кырыыһата уларыйыаҕа. Маны таһынан улахан үлэ арочнай спорт саалаҕа ыытыллыахтаах, бүтүннүү көтүрүллэн каркааһа эрэ хаалан саҥалыы матырыйаалынан бүрүйүөхтэрэ. Билигин оҕолор Мичээр оҕо уһуйааныгар уонна мастырскай дьиэтигэр үөрэнэ сылдьаллар. Ол иһин буоллаҕына, тобу оскуолабыт тымныытыттан, онтон арыый аныгы ирдэбилгэ эппиэттээбэтиттэн бу федеральный үчүгэй проекка модернизация школьных систем диэн федеральный проекка чэрчитинэн бу капитальный ремону хата быйыл ыллыбыт. Туруорсуу бөҕөтүн туруорсан, үлэ бөҕөтүн ыытан, онон онон түгэнинэн туһанан улууспут салалтатын, үөрэхпит управлениетын управлениетыгар улаханнык махтанабыт. Оттон бу туохпутун буоллаҕына ремоммутугар билигин О Диалс Групп диэн тэрилтэ ылан үлэтин хамнаһын хайы саҕалаата. Бу апрель бастакы чыһылтыттан үлэ уже барыахтаах. Улахан ааттаах-суоллаах биллэр-көстөр худуоһунньук Иван Шишкин аҕуһун үлэтэ Саха сирин национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлигэр турда. Кини үлэлэрин Татарстан судаарыстыбаннай ойуулуур искусствотын музейыттан аҕаллылар. Барыта 33 хартыына уонна биэһэн графика кэллэ. Бэлиэтээн эттэххэ, ирдэбил кытаанаҕыттан графика үлэлэрин хүрбэ биэстии гына арааран туруоруохтара. Аныгыскы экспозиция үс ыйынан уларыйыаҕа. Улуу худуоһунньук быыстапкатын үөрүүлээх арыллыытыгар Ил Дархан Айсен Николаев сырытта. Онтон быыстапка киэҥ эйгэҕэ бүгүҥҥүттэн саҕалаан балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри туруоҕа. Биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо биллэр нуучча улуу худуоһунньугун үлэлэрин бэйэлэрэ илэ харахтарынан кэлэннэр көрүөхтэрэ диэн, онуттан аҥардас выставканы эрэ көрүү диэн буолбакка, бу үлэлэр киһини үчүгэйгэ, кэрэҕэ сирдииллэр, киһини ис дууһатын байыталлар, киһи бэйэтин чөл туруктаах, үчүгэй санаалаах буоларыгар күүс-көмө буолаллар. Бу чааска тахсар сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит Саха сирин олохтоохторугар биһиэхэ Д витамин тиийбэт диэн. Этэргылы маныаха дьэ бу Д витамин уопсайынан туохха туһалааҕый диэн ыйытыыга маннык баар. Араас ыарыыга бу кэбэҕэстик ылларан дьон-дьаһах ахсаана элбиирэ бу кистэл буолбатах. Кини былаана уопсайынан да витамини биһиэхэ элбэх ыарыыны сэртиэххэ сөп. Ол курдук туох буолар систиэмэни бөҕөргөтүүгэ ньиэрбин систиэмэни дии щитовой, былчархай, былчыҥ, хаан, тымыр уопсайынан араас биһиги доруобуйабытыгар туһата олус элбэх. Дии Саргылана. Маныаха бу биһиги нөмүгэтээҕи килиэби оҥорор завод наадалаах кэмэйдээх Д витаминнээх, железалаах, араас туһалаах эттиктээх саҥа таһаарбыт килиэбин сиир быдан табыгастаах буолуо. Бу курдук саҥа Д витамин килиэби НХЗ Групп Россияҕа аан маҥнайгынан таһаарда. Саха сирин дьоно-сэргэтэ чэгиэн, чэбдик туруктаах буоларын туһугар бэртээхэй килиэби таһаарбыттара олус хайҕаллаах суол. Бу буолар эппиэтинэстээх бизнес диэн, онон көрөөччүлэрбит бу курдук эргиччи туһалаах НХЗ Групп саҥа килиэбин атыылаһан доруобуйаҕытын тупсарына бөҕөргөтө сылдьын диэн эһиэхэ этэбит. Олус үчүгэй, онтон биһиги салгыы барабыт. Уус Майа улууһун Эдьээн Эбэҥки национальнай нэһилиэгэр олоххо-дьаһахха сүрдээх тоҕоостоох эбийиэк хочуолунай үлэлии турар. 15 үлэһит күннэтэ сылаас туралларын туһугар дьэ бу сыраларын ууран туран үлэлии-хамныы сылдьаллар. Биһиги өттө биир идэлээхтэрбит баран бу хочуолунай иһигэр киирэ сырыттылар. Салгыы көрүөххэ. Уус Маайа улууһун Эдьээн нэһилиэгэр барыта 110 дьиэ баар, олортон 54 дьиэтэ киин ититэр систиэмэҕэ холбонон турар. Хас биирдии дьиэҕэ сылаас баар буоларын туһугар бу биир хочуолунай үлэлии турар. Бу хочуолунай үлэтин-хамнаһын уонна үлэһиттэрин билсэ биһиги манна ыалдьыттыы кэллибит. Хочуолунай үлэһиттэрэ 12-лии чаас буола-буола бэйэ-бэйэлэрин солбуйсаллар. Киһи аймах олоҕор сүрдээх тоҕоостоох тыын эбийиэк буолан, эппиэтинэс үрдүк. Туох эмит үөрэх наада дуу бу манна хачыгаар буоларга эбэтэр ханнык баҕар киһи баҕарда даҕаны буолуон сөп дуо? Онтон биһиэхэ иһин биир оннук качыгаар үлэтигэр хаһан да үөрэппэттэр буолла. Онно иһин биир дьоҕурдаах дьоннор үлэлииллэр. Биһиги уон биһиэбит. 15 үлэһит бар. Онно 4 транспортировщик, 4 кочегар машинист, уонна икки слесарьдаахпын, электрик бар, биир суоппар, бульдозерист. Көрүөххэ, иһирдьэ киирэн, бэлиэтээн этэр буоллахха, бу манна икки оһох баар. Бу оһохтор иккиэннэрэ үлэлии тураллар дии. Икки котел үлэлии турар тэҥинэ. Хайдах үлэлиирий бу оһох? Чоҕу таһырдьаттан хайыыллар. Скиби толорон биэрэр транспортировщик. Уонна үөһэ автозагрузкалаах. Бу таһыттан манна транспортернайынан бырахтарабыт чоҕу. Чоҕун бу кэллэ. Бу кэлэр. Хаманы астарабыт. Астарабыт. Дьиҥ интэриэһинэй эбит. Онтон бу туох датчига турарый? Бу мүнүүтэтин туруорабыт. Короче, тымныыга эттэнэн аҕыһынан турабыт, биэһыннарга биэһинта тақа. Билим была аҕыска турар. Оччоҕуна эн сүрүн үлэҥ бу манна тугу гыныахтааххыный? Маныыбын, давлениебын көрөбүн, температура воды, выход, обратка, туда-сюда, там шлактанабын, ол баар шлакпыт люгарыллар. Она транспортёрный лента таһырдьа быраҕар шлагын. Син биир туох эрэ маннык быраабыла иҥин баара буолуо дии, хас эрэ кыраадыска, хас эрэ... График бар по определенным бачча таһырдьа минус холобур түөрт төһөнөр эбиэр 72 56-ға онну курдук буолуохтаах. Хас дьиэ барыта эмиэ тутулуктааҕа буолуо дии? Дьиэ, оскуола, детсад туортаҕыттан барыта. Оттон холобура уот баран хаалар түгэнигэр хайдах буоларый? Уот баран түгэнигэр резервнэй дизельнэй бар, не таһырдьа. Ховуоттуубут, электрик кэлэ ховуоттуур. Барытын хаҥаттан холбуубут, бэйэбит же уопутунан үлэлиир буолар бу. Дэриэбинэ уота суох буола бэйэтин станциятынан бэйэтин кыайар. Оччону куттанар наада суох уот барар. Куттал, куттал суох улахан. Дьэ, ол үчүгэй. Дьэ, оннотон үлэҕин бэйэҥ сөбүлүүгүн? Атын сөбүлээн, сөбүлээн атын алгай үлэлии дьабыт. Ата атын үлэ да суох, ына киһи өбүлүүр, талар үлэтэ суох. Хас сыл буолла үлэлээбитиҥ? 6 ыйым буолла баалаах, сэттэ дуу. Үөрбүт-көппүт мичилийбит дьону көрөн туран биир санааҕа кэлэҕин, кырдьык, үлэ киһини киэргэтэр. Үлэттэн дьолу булбут биһиги биир дойдулаахтарбыт туһунан тыа сириттэн анал матырыйааллары өссө да таһаарыахпыт. Аскалон Семенов, Александр Колмогоров, Саҥа күн, Уус Маайа. Күнү көрөччүлэрбит сыл бастыҥ дириэктэрдэрэ үһүс республикатааҕы күрэх туһунан бүгүн хатсарда кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Семен Николаевич Донской икки саатынан Саха Республикатын үөрэҕи сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтэр институт директора Ньургун Павлов. Уонна сыл бастыҥ директора үһүс республикатааҕы күрэс кыайыылааҕа Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын директора Ольга Колмакова. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ бу күрэхпит дьэ хайдах быһыылаахтык бардай? Сыл бастыҥ директора диэн күрэх хаҥа тэриллэн ыытыллар күрэх буолар. Ол курдук быйыл биһи республикабытыгар үһүс төгүлүн ыыппыппыт. Урукку сылларга бастакы күрэскэ алта директор кыттыбыт эбит буоллаҕына, иккис күрэскэ аҕыс. Онтон быйылгы күрэс күрэхпитигэр, күрэспитигэр биһиэхэ уопсайа хүрбэ биир директор кыттыыны ыллылар. Бу үс сыл устата ол курдук чордонтон тахха директор кыттыыны ылан, биһиэхэ бу сэттэ бырыһыан бары директордартан бу күрэххэ уже кыттыыны республика таһымыгар кыттыыны ыллылар диэн. Онтон инники кыайыылаахтар, күрэх кыттыылаахтар туһунан кэпсиир буоллаххына, биһиэхэ былырыын бастакытын бастыҥ отут Россия бастыҥ отут иһигэр директорыгар ахсааннарыгар киирбит Мичил Иванович Өктөмнөөҕү образовательный центр директора отут иһигэр киирэн дойдубут Сахабыт сирин дойдубут таһымыгар чиэстээхтик көмүскээбитэ диэн этиэххэ наада. Ол курдук быйылгы күрэхпитигэр биһиэхэ бу хүрбэ биир директоры дьүүллүүр сүбэҕэ ыҥырбыппыт биһи бу муҥутуур Россия кыайыылааҕын Павел Станиславович Москва куорат директора кэлэн биһи күрэхтэһиилээхпитин күрэспитигэр кыттыыны ылан кыттыылаахпытын сыаналаабыттара. Атын күрэх туһунан кэпсиир буолха туох күрэҕий? Уопсайынан онно тугун алларый? Хас түһүмэхтээҕий? Дьэ буттан тылы Ольга Васильевнаҕа биэриэххэ кыайыылаахтан. Муҥутуур кыайыылаах дьэ биһиэхэ бу студиябытыгар. Масанда эҕэрдэлиибит кыайыгынан. Махтал. Конкурс уопсайа биэс түһүмэхтээх этэ. Бастакы түһүмэҕэ диэн медиа-визитка ыыппыппыт эрдэ. Онтон кэлэн иккис ол же түһүмэхпитигэр эбии кэлэҥҥин бэйэн уже кэлэн тураҥҥын кэлбит дириэктэрдэргэ, хамаандаҕа, экспертэр иннилэригэр өссө биирдэ көмүскээн, формата TED диэн этэ, аныгылыы форманан. Ол кэнниттэн дьэ ону се тестаах этибит. Теспит диэн сүрдээх улахан, 400 чөкө, 500 чөкө вопростаах. Туох вопростары олунна? Вопрос. Предметтер диye курдук, Оскола программата. О, предмет болбатах булла ди. Ага, директор обязательно ол ханнык эрэ предметтен болбатах булла ди. Именно бу киһи директор портретин көрдөрөр. Онна управленческой ота ньымаларгын туһанын көрдөрөр, ону тэҥэ хоконнары төһө билэргин көрдөрөр. Тест этэ. Онтон ити бастакы күммүт инэн бүппүтэ. Иккис күммүт хасырдаттан кэлээппитин кытта кейс технологияны туһаныллан олота эйиэхэ талан ылаҕын. Хеп, оны талан ылаҕын ханныгар оскуола түбэһэр. Миэхэ буллаҕына Уус Майа оскуолата, Петропавловскай оскуолата түбэспитэ. Дьэ онно он балтараа чаас иһигэр түп-түргэнник ити оскуолаҕа туох кыһалҕалар баалларый, ити оскуола хайдыытын эн хайдах көрөҕүн, тугу көмөлөһөн биэриэххин сөбүй диэн бэйэн командаҕын кытары ВКС нөҥүө үлэлээҥҥин дьэ проект оҥорон таһаараҕын. Уонна онтуйбутун дьэ аны эксперттэр иннилэригэр көмүскүүр Ол оскуола булаана история бара хуруллан турар, информация бар була. Сайт нөҥүө көрөҕүн. А, бэйэн хасыһан булаҕын. Бэйэн хасыһан. Директордары кытта кэпсэтэҕин бэйэбин. Түргэнник, аха, бириэмэтэ ограниченный булла дии. Онтон? Ол кэнниттэн дьэ аны иккис, үһүс түһүмэхпит буолар дии. Мастер-класс диэн. Мастер-класс диэн ол нууччалыы эттэххинэттэн бэйэн оскуолаҕар саамай табыллыбыт успешные практику показываешь диэбит. Ол это бэйэн оскуолан иһигэр саамай үчүгэй маннык табыллыбыт ньымаҕын бу атын дириэктэрдэргэ хүбэлээн эбэтэр хайыр оскуолаҕа туһаныаххытын сөп диэн көрдөрөҕүн. Эйине туох ньыматай? Миэнэ буллаҕына дьэ бэйэм ол ньымабын как раз таки туһанным. Конкурсное движение диэн ол это бу араас профконкурстар бааллар дии. Эдэр учутал, учитель года, сердце отдаю детям диэн үөрэҕири эйгэтиэрдэ элбэх конкурс бар. Ол конкурс нөҥүө, холобура, ол конкурс нөҥүө Ол конкурсу хайдах дөбөҥнүк ааһарга биһи оскуолабытыгар туттуллар ньыманы көрдөрдүбүт. Хайдах туох ньыманый? Биһиэхэттэн итини биһи мин оскуолабар. Илэ манык улахан сиргэ кеңник. А кеңник уже этен кэлэн олордох. Ато туох ньыманы наһаа билиэхпин баҕарабын. Биһи наставничество курдук көрдөрдүбүт аны хэп. Олота творческай группалар тэриллиилэрэ, дорожная карта оҥоһуллуута. Бэлэммит уһун онно киэҥ буолар. Киһи төһө бэлэминэн хаһан кэлэн кыттарынан диэби курдук. Онтон дьэ ол түһүмэх кэнниттэн 5 финалист алылар ди. Ити айы маннык көҕөрөн иэбит. Уопсайа бу хүрбэ киһи кэллэ ди. Хүрбэ биир киһи. Хүрбэ биир. Хүрбэ биир киһиттэн онтон финалга уопсайынан лауреат атын ылбыт 9 киһи ылбыта. Ол 9-тан булан финалга уопсайа 5 учутал директор кирбите. Ол курдук холобура Ольга Васильевна Мэҥэ Хаҥаластан, Наталья Викторовна Нюрингриттэн, Владимир Михайлович Горнайтан, уонна Туяра Валерьевна Орто Халыматтан кыайан киирэн кыттыыны ылбыттар. Бески. Онтон дьэ пресс-конференция болар. Инникитин былаана эмиэ ыытыллар уонна кыттыбыт директордар кыттыахтарын сөп тэһиилигин. Кыттыбыт директордар кыттыахтарын сөп. Сылай биле кыйахпар кытта кытта туруохпун сөп. Хааччах хоох. Хааччах хоох. Дьэ үчүгэй. Өссө эһиэхэ үлэҕитигэр хамнаскытыгар ситиһиини, онтон бу этэргэл эһиги сылгы диэн этиэххэ наада буолар, оҕолорго кэнчээрик чаппытыгар, кэскиллэрбитигэр биһиэхэ оттон бары үтүөнү бағарабыт, уну иитин, үөрэтин, такайын диэн бағарабыт. Махтал бүгүн кэлэн махтал. Кытыгар оны кайыгына өссө Онто күндү көрөөччүлэрбит биһи салгыы сюжеттарбытыгар барабы судаарыстыбаннай стандартынан тимир көлө иһигэр хэттэ бырыһын күн сырдыга киириэхтээх эбит. Маны кэһэр суоппардары туох күүтэрий? Бу туһунан тон салгыы инспектор дьэ тугу сүбэлиирин истиэххэ. Үтүө сарсыарданнан күөх экраны көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү рубрикабытыгар тонировка туһунан кэпсэтиэхпит. Госавтоинспекция үлэһиттэрэ суолга бэрээдэги көрөр үлэлэригэр техническэй регламент ирдэбиллэригэр олоҕуран тонировкалаах биитэр атыннык эттэххэ хараҥа өстүөкүлэлээх тимир көлөлөрү тохтотон анал уот киирэрин бэрэбиэркэлиир прибордарынан бэрэбиэркэлииллэр. Ол прибордар ааттара свет уонна тоник диэн буолар. Санатан эттэххэ судаарственнай стандартка тимир көлөһигэр 70% күн сырдыга киириэхтээх диэн этиллибит. Маннык быраабыла суолга иискэ куттала суох буоллун диэн киллэриллибит. Инспектордэр административнай кодекс 12.5 ыстатыйатын 3.1 чааһыгар олоҕуран требованияҕа көҥүлэ суох өстүөкүлэлээх суоппардарга протокол толороллор. Ыстарааба 5 мөһөөк буолар. Миэстэтигэр устубатах суоппардарга 10 күн болдьохтоох требования толоруллар. Өскө бу 10 күн иһигэр требованияны суоппар толорботоҕуна административнай кодекс 19.3 ыстатыйатын бастакы чааһыгар олоҕуран кылгас бириэмэ иһигэр материал суутка барар. Суут быһаарыытынан административнай ыстыраап 2 тыһыынчаттан 4 тыһыынчаҕа дылы, биитэр 15 сууккаҕа дылы административнай арест, биитэр 40 чаастан 120 чааска дылы булгуччулаах үлэлэр көрүллэллэр. Хараҥа өҥнөөх өстүөкүлэ биитэр тонировка суоппар өстүөкүлэ нөҥүө суолу көрөрүн мөлтөтөр диэн научнайдык дакаастаммыта. Суоппар тонировкалаах тимир көлөттөн сатыы сылдьааччыны 5 метреттэн көрөр буоллаҕына, тонировката суох массыынаттан 100 метрттэн көрөр эбит. Күнү көрөөччүлэрбит, биһиги ыалдьыттарбытын көрсөбүт, сүрдээх интэриэһинэй проект. Хаҥалас улууһун ытык кэрэ сирдэринэн айан туһунан бүгүн бу утуйасарда кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Хаҥалас улууһун физическэй культура уонна спортка управлениетын салайааччы Виктор Громов. Ону тэҥэ, ону тэҥэ Саха Республикатын бэтэрээннэрин сүбэтин председателэ Вильям Иванов уонна спорт бэтэрээнэ уопсастыбанньык бырайыагы көҕүлээччи Сергей Киров. Үтүө сардан. Үтүө сарда. Отон бырайыагы көҕүлээччитин ыйытык Сергей Петрович туох сыаллаах соруктаах бу бырайыак олоххо киирэн эрэри уонна уопсайынан туох бырайыагай? Көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэр. Васаллах телевизорны көрөөччүлэр Саха Сирин олохтоохторо бүгүҥҥү сааскы сандырхай күнүнэн эҕэрдэ буоллун. Дьэ бу бүгүҥҥү түгэҥҥэ бүгүҥҥү вопроска сүрдээх улахан тэрээһин вопрос бара турар. Ол ол сүнньэ маннык. Хаҥалас улууһун баһылыгын Депутаттар Советтерин атыттан, онна Ил Түмэн депутата, Национальный парка директора Семенов Аркадий Анатольевич, онна бу республиканской ветеранар советтері, Министерство по делам молодежи, Министерство спорта, барыгыттыгамыт бу бир улахан проект олохо киллерерге былаанынан үлелиһилебит. Ол хүлне маннык биһиэхэ амастан туран биһиги бу проекти олохо киллерерге үс таһымнаах былаанын туруран бу патриотический итини уонна туох спорт сүс сылларыналлаах улахан мероприятиятын ыытан эрэбит. Ол хаамы улахан түһүмэҕэ диэн буолар бу Хаҥалас улууһугар 1980 сыллаахха комсомол 60 сылыгар анаан ыччаттар Өктөм ыччаттара туох Курган комсомольской славы диэн тэрийбиттэрэ. Ол кургаҥҥа биһиги билигин республика республика үрдүнэн уопсунан бу Курган славы защитников Родины диэн ханнык баҕар сэрии кыттыылаахтарыттан саҕалаан биһиги бу Украина геройдарыгар анаан туох тэрийиэхтээхпит. Курган республика таһымнаах Курган славы тэрийиэхтээхпит. Сөп, ол үчүгэй. Онтон Виктор Прокопьевич, эн санааҕар уопсайынан бу маннык хамсааһын тугу биэрэрий? Нэһилиэнньэҕэ, ыччакка? Ата бу Сергей Петрович эппитин курдук патриотическай хамсааһын буолар в основном. Спортивно-патриотическай курдук. Онно биһи лыжный переход, автолыжный переход диэмит ыытабыт. Ону ыллаан эти Хаҥалас улууһун границатта хаҕалаан биһи олох Өлүөнэ очуостары тиэктээхпит. Та барыта хайыһар буолбат, эм биир массанан ханан переходтаам хайыһарынан эмиэ хороҕон переходтубут. Онон булан уонна түмүгэр кэлэмит ити бу маннык ити Хаҥалас ытык кэрэ билиэтинэр сирдэринэн сылдьаммыт, памятниктарынан сылдьаммыт, хас биирдии тохтобул аайы маннык кыра-кыра мероприятие оҥортооммут, дэһигэр булан улахан күрэхтэһиинэн түмүктүөхтээхпит. Олох Тумул нэһилиэгин тугугар Өлүөнэ очуостарын олох анныгар тэрээһин оҥоруктаахпыт. Хаһан даҕаны Өлүөнэ очуостарын анныгар улахан күрэхтэһии олох буола илик. Өлүөнэ бэйэбитигэр бэйэтигэр олох бэйэтигэр Өлүөнэ очуостарын анныгар хайыһарга күрэхтэһии оҥоруктаахпыт. Онтон дьэ бу маннык хамсааһын бу бастакытын ыытыллар да? Суох, оннук уже буолбута. Атын улуустарга холобура биһи бу республиканскай таһымнаах общественный тэриллии буоламмыт, улуустарга хас улуус аайы эмиэ маннык ветеранскай сүбэ советтара бааллар. Ол иһин маннык мероприятие тэрилиннэҕинэ биһиги диэн туохтуу сатыыбыт. Бу администрация көмөлөһүөхтээх, ведомстволар бааллар, бу спорт управлениелар курдук, үөрэх управлениелар курдук обязательно аҥардас бу ханнык эрэ идеялаах киһи Сергей Петрович курдук идеятын өйүүр гына. Ол иһин биһи бу маннык мероприятие обязательно ветеранское сообщество кытта сатыыбыт. Өйүүбүт, оны бар кыахпытынан. Олус интэриэһинэй хамсааһын диэн этиэххэ наада буолар, онно туһалаа биллэн турар дии. Түмүккэ атын улуустарга, онуттан көрөөччүлэргэ бэйэҕит баҕа санаатын. Убастабыллаах Саха сирин олохтоохторо, улуус салайааччылара, ветеранскай советтэр, ыччаттар бу улахан хамсааһыҥҥа бу Курган славы защитникам Родины диэн тэрээһиҥҥэ бэйэҕит өйдөөн өйөөн кыттыыны ыларгытын биһиги ыҥырабыт. Сиилэ ханна билсэхтиҥ? Ата мин бу саастаах дьоҥҥо, ветераннарга уонна эдэр саастаах оҕолор бары бииргэ үлэлиэхтээхтэр. Оччоҕуна эрэ түмүктээх ханнык баҕара хамсаан, оччоҕуна түмүктээх буолуо. Сиһилии ханна билсэхтэрин сөбүй? Сиһилииттэн биһиэхэ Хаҥалас улууһун администрациятыгар управление спорта биһиэхэ билсиэхтэрин сөп. Тахсан хайаахтар сиһилии бартын ырытан биэрэ по положению, балаһыанньатынан бартынан тугунан күрэхтэһии уонна ити тэрээһин уопсай тугун сүнньүн бартын кэпсээн ырытан биэрэхпинэ сөп. Ол үчүгэй күндү ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккытыгар уонна сиһилии кэпсээбиккитигэр эһиэхэ биһиги махтанабыт. Онтон барыта этэргэ дылы үрдүк таһымҥа аастын диэн Оннук, оннук. баҕарабыт. Даҕаны маннык бырайыактар баар буола туралларыгар НВК Саха Антах эмиэ кыттан тахан түһэри тыыппаллаҕа. Хайаан даҕаны биллэн турар биһиги биир бастыгынан барытын сырдатабыт. Онтон бу маннык да кэлбиккэ этэргэ номно холобур буолар буллаайатын улуустарга нэһилиэктэргэ. Дьон билиэхтээх бу маннык проект баар диэн. Сөпкө этэҕин. Дьэ, онотон биһиги барытын көрүөхпүт, то кыллар да буллаҕына өссө устуохпут. Эһиги бэйэҕит эмиэ устаҥыт биһиэхэ ыытаарын, биһиги онтон хайаан даҕаны көрдөрүөхпүтүн сөп биэриибитигэр. Күн доҕоттор, саҥа чааска биһиги үктэнэрбит олох аҕыйах кэм хаалла. Кып-кылгас угуйукка тохтуубут, ол кэннэ сөхпүт. Күндү көрөччүлэрбит. Үөрэ көтө саҕалыыбыт. Дьокуускай куоракка аҕыс чаас оруобуна. Онуттан саҥа күн саха телевизорыгар эһиэхэ анаан үлэлиир. Биһиги оттон ыалдьыттарбыт, көрдөрөр материалларбыт, сүбэлэрбит, соннарбыт өссө даҕаны элбэх. Онтон буоларын курдук биһиги оттон быһа бииргэ үлэлиибит, онон оттон биһиэхэ илдьиккитин WhatsApp нөҥүө тириэрдиэххитин сөп. Биһиги оттон ааҕан бу эҕэрдэлиэххитин сөп, чугас дьоҥҥут нэһилиэккитигэр туох эрэ ураты интириэһинэй солун баар буоллаҕына эмиэ ыытыаххытын сөп. Хаатысканы кытта биһиги үөрдэ-көтүтэ ааҕан иһитиннэриэхпит. Биһиэхэ оттон маны ыалдьыттарбытыгар эмиэ ыйытыылары ыыталлар уонна бу санааларын эмиэ үллэстэллэр. Эр дьон эр дьоҥҥо аналлаах күрэх оһуокай сарсыарда уон чаастан саҕаланар эбит. Баарын буоллар хайаан даҕаны сылдьы, көрө, сынньана сынньана эбиппин диэн. Чугас улуустар эһиги эмиэ киириэххитин сөп билэ этэргэ ылы торумнаан, бириэмээтин былааннааҥҥыт дии. Оннук ээ. Этэргэ ылы биирдэ буолар түгэн. Уопсанан хасса суох буолуохха наада. Көхтөөх, кыттан иһэр. Куттанан, куттанан туора турбакка, олох баҕардын даҕаны ылсан иһиэххэ наада итиэмиэттэн түмү үлэттэн таххар буллаа ди бэйэни кытта үлэлээһин туга буллаа. Онон бүгүн аан дойдуга чөл турук күнэ. Күн доҕоттор чөл туруктаах болун диэн биһиги эһиэхэ баҕарабыт. Сэрэ кэлииргэ, тэргэ ылы бүгүн олох төрүөт бар. Хаамарга, сибиһэй салгыҥҥа сылдьарга механабар астык күн. Онтон күндү көрөөччүлэрбит салгыы дьэ күммүт, дьылбыт туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга хассыарда 31 күнүһүн 7 градус тымныы. Илин эҥэргэ хассыарда 32 күнүһүн 10 градус тымныы соҕуруу улуустарга сүрбэ 3 күнүһүн 4 Бүлүү бөлөх улуустарга 13 күнүһүн 2 градус тымныы буолара күүтүллэр. Өлүҥ Өлүөнэ алын тардыытыгар 19 градус тымныы күнүһүн 10 арҕаа улуустарга 10 күнүһүн 1 градус сылаас буолара күүтүллэр. Халыман дэгир улуустарга сүрбэ алта күнүһүн 18 градус тымныы, Дьааҥыга 30 градус күнүһүн 18 градус тымныы буолара күүтүллэр. Хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ 5 күнүһүн 17 градус тымныы буолуоҕуттан Дьокуускай куораппытыгар хассыарда үрбэ 9 градус тымныы салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэннэһэр. Күнүс ата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 7-9 градус буолара күүтүллэр. Биһиэхэ улаана маннык көрөөччүлэрбит соннарын үлэсэллэрсэ бүгүн Кириэс Аартык Бэстээх Павлос икки ардыгар тимир суол оҥорооччу эскаватор былыргы саха таҥастаах тириигэ сууламмыт көмүүнү булбуттар диэбит. Дьэрэ, көрөх хара. Кутталы кытта көрөр булах. Маны көрөөччүлэрбитигэр, аха. Ыыппыттар, онуттан эһиэхэ көрдөрөбүт. Көр бу. Аха. Бу хытар манаттан билэ этэргэ хассардаттан хайыахха хөбүй. Тун эһиги тун хайаан даҕаны көрүөххүт, механабар билигин буллааны республика сүрүн соннарын болҕойуҥ. Үтүө сырдынан эфири Саха сирэ информационнай биэрии салҕыыр. Росгвардия Саха сиринээҕи салалтата саалаах дьон баар ирдэбили тутуһалларыгар ыҥырар. Былырыын да, быйыл да сокуоҥҥа кэккэ уларыйыы киирэн, сылтан сыл ирдэбил кытаатан иһэр. Саалаах дьон медицина хамыһыйатын ааспыт докумуоннарын уонна саа көҥүлүн болдьоҕун болҕойоллоро ирдэнэр. Лицензияны кэмигэр уһаппакка көтүтэр түгэҥҥэ сааны саадаҕы былдьатыахха сөп. Ол түмүгэр стаж сотуллар итиэннэ былдьаммыт сорох сэби-сэбиргэли кыайан төннөрбөккүн. Ыстыраап уонна сааттан матыы төрүөтэ быраабыланы кэһэртэн тахсар диэн тустаах салаа үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэр. Ботуруоҥҥа сыһыаннаах уларыйыыны полиция капитана Иван Александров иһитиннэрдэ. Хаат түгэр хааччах бар этэ. Хаандан буруйун булакын ылбаккын этэ. Билиим буоллаҕына батурун өттүнэн. Холобура незаконное хранение патронов киллэрдилэр. Портка массыынаны сылдьан игин холобура бултаан бүтэн баран батурунар хаалларан кэһэччилэр дьоннор. Онно ити гаилы холобура тутан ылан бараннар эмир уголовный дьыла тэриэхтэн хэп буолла. Кинини хаата хуох Атын ботуруонна сылдьар холобура. Бэйэтигэр оннук хаа хуох булла киһиэхэ. Оннук түгэҥҥэ угулунду дьыл тэриллэр уонна үйэтин тухары кыайан хаалбат буолар. Хааҕар хөп түбэһэр эрэ ботуруоннаах дьахтааххын. Бэйэҕэр хайдах разрешениелааххын, оннук эрэ ботуруоннаах буолуохтааххын. Николай Неустроев аатынан Смарт библиотека киин куорат сүрүн кииннэммит библиотеката буолла. Бу туһунан дьаһалта анал докумуона кулун тутар бүтүүтэ тахсыбыта. Мантан ыла 203 дьоҕус оройуоҥҥа баар кинигэ ааҕар сир Смарт куораттааҕы киин библиотека диэн ааттаныа. Бу иннинэ өр сылларга киин библиотеканан Виссарион Белинскэй библиотекатын этэллэрэ. Маныаха кырдьаҕас историялаах ааҕар балаҕан 135 сааһын бэлиэтээн баран, анал уурааҕынан кыраайы үөрэтэр библиотека аатын сүктэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ Смарт библиотека 11 тыһыынчаттан тахса ааҕааччылаах, кинигэ фондата 10 тыһыынча экземплярга тэҥнэһэр. Сылга сүүстэн тахса тыһыынча киһи сылдьар уонна оччо кэриҥэ кинигэ бэриллэр. Өссө кэҥиир былааннаахпыт, үлэбитин кэҥэтээри турабыт. Ону холобура бу 18 филиалтан бу смарт библиотека хаама үчүгэй библиотека бу буолан турар. Холобура саҥа технологиянан үлэлиир РФИ технология диэн киин библиотека буолбутунан хибээстээн структурата уларыйаары турар. Холобура саҥа отделлар арыллыахтара. Медиакомплексный отдел диэн маркетолог үлэлиэҕэ, пресс-секретарь баар буолуоҕа. Методическай отделбытын отдел развития, аналитической проектной деятельности диэн ааттаатыбыт бу аныгы кэмҥэ. Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак тыа сиригэр медицина сайдыытыгар төһүү буолар. Бу туһунан Ньурба улууһун доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин ааспыт сыл түмүгүн таһаарар конференциятыгар бэлиэтээтилэр. 2022 сылга тус сыаллаах бырайыак үбүнэн Күндээдэ, Хаҥалас нэһилиэктэригэр быраас амбулаторията тутулунна. Сүрэх тымыр ыарыытын эмтиир отделение материальнай-техническэй базата саҥардылынна. Маны таһынан ааспыт сыл түмүгүнэн үлэһитинэн хааччыллыы тупсубутун тоһоҕолоотулар. Маны тэҥэ түмүктэри таһаарга Ньурба кииннэммит балыыһатыгар информатизация күүскэ киирбитин ыйдылар. Былырыын биһиэхэ үлэбитигэр улахан уларыйыылар киирбиттэрэ. Ол курдук буоллаҕына информатизация күүскэ хас биирдии хайысхаҕа киирдэ. Ол курдук медицинскэй информационнай системабытын уларыттыбыт. Лабораторнай информационнай система диэн киирбитэ. Оннуттан элбэх уратылар бу телемедицинскэй өҥөнү туһаныыга буоллун, лабораторнай анализтарга, диагностикаҕа оннуттан бу босхо рецепт биэрэргэ бу электроннай ньыманнан барта буолбута, былырыын киирбитэ. Ол иһин бу хайысханы өссө быһылга күүскэ сайыннараммыт нэһилиэнньэҕэ тиэрдиэхтээхпит. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы Тускул билгэтин истиэххэ, бу кэлэр өрөбүллэргэ уонна аныгыс нэдиэлэҕэ халлааммыт туруга хайдах буоларын билиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна тапталы кэрэни төрүттээччи, оҕо кутун аҕалааччы Айыыһыт Хотун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Муус устар кыстык аҕыс ыйыттан сэттиһэ, сааскы иккис ый. Хаар хайдар, харалдьык тахсар, эбэ мууһа ырбыылыыр. Хапсык саҕаланар кэмэ. Уол аата сир-дойду харанан көрөн турар. Орто дойдуга муус устарга айыыһыт суолтата улахан. Бэҕэһээ Благочанаев таҥара күнэ. Таҥара улахан бырааһынньыга. Оннооҕор Чыычаах Айыырхаан уйа туттубат аатырар. Туллуктар кэлэллэр, моҕотой уйатыттан быгыалыыр, эһэ арҕаҕар уһуктан кырдьыылыыр, уол аата быган сытар. Сааскы, сылаас, өнньүө күннэр тураллар. Былаҕалчыанайап күн саас хайдах кэлэрин билгэлииллэр. Ол курдук былыта суох ыраас күн турдаҕына саас эрдэлиир, уулаах өҥ саас кэлэригэр. Былытырдаҕына, тыалырдаҕына 30 күннээх хаптаһын-хатааһын буоларыгар. Билигин муус устар аҕыс күнүттэн муус устар 13 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга Киин улуустарга дьэ билигин бу суббота түүҥҥэ өттүгэр 15-12 градус тымныы буолар. Күнүһүн 1-9 градус тымныы буолар. Уонна кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 9-10 градус тымныы буолар. Күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Дьэ уонна тыалбыт эмиэ олох тохтообот, бу субуотаҕа 16-14 миэтэрэлээх тыал түһэр. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 77 кыраадыс тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 15-13 градус тымныы буолар, күнүһүн 5-3 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ тыал олох тохтообот, субуотаҕа өрөбүлгэ сөкүүндэҕэ 11 миэтэрэлээх уонна өрөбүлгэ сөкүүндэҕэ 14 миэтэрэлээх эмиэ улахан тыал түһэр. Аны соҕуруулуу арҕаа улуустарга. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 5-18 градус тымныы буоллар, күнүһүн 5-4 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-12 градус тымныы буолар уонна күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу субуота өрөбүл күн маны эмиэ күүстээх тыал, сөкүүндэҕэ 13-14 миэтэрэлээх өрөбүлгэ эмиэ тыалырар. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 25-19 градус тымныы буолар, күнүһүн 11-6 градус тымныы буолар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 23-20 градус тымныы буолар, күнүһүн 5 уонна 3 градус тымныы буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга, Дьааҥы эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 26-18 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 27 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус эмиэ тымныы буолар. Аны Халыма Индигир эҥэр улуустарга эмиэ манна субуота өрөбүл күн түүнүн 18-15 градус тымныы, күнүһүн 2-4 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 23-20 градус тымныы буолар, күнүһүн 5 уонна 4 градус тымныы буолар. Дьэ, аны арҕаа Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 24 градус тымныы буолар, күнүһүн 18-16 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 23-24 уонна күнүһүн 20-15 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу субуотаҕа өрөбүлгэ эмиэ күүстээх манна тыал, буурҕа диэн этиэххэ сөп, сүүрбэттэн тахса сөкүүндэҕэ 16-24 миэтэрэлээх тыал түһэр. Дьэ уонна күммүтүгэр эмиэ эстиилэр симмир буолаллар курдук буолаллар. Ол курдук муус устар аҕыс күнүттэн 13 күннэргэ дылы манна куһаҕан күннэр диэн бу понедельник, вторник, среда күннэргэ бу үс күн куһаҕан күннэр буолаллар. Онон бука диэн сэрэнэн сылдьан уонна ордук транспорттаах дьоҥҥо билигин айанныырга олус кутталлаах уонна тибии хаһаа наһаа элбэх, онон бука диэн сэрэнэн сылдьаргытыгар сүбэлиибит. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Уол оҕо кутун оҕ оҥорон уҥа хонноҕор кыбыммыт, кыыс оҕо кутун кыптыый оҥорон хаҥас хонноҕор кыбыммыт, көмүс ньээкэ уйаны олохтооччу, таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичиккин. Айыыһыккыт суола арылыннын, иэйиэхсиккит суола тэлилиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйиэхситтэргит эҥэрдэстиннэр. Чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тетон тускул эппитин курдук чэгиэн буолун онтон хим бир халамын туруга тымныы ононтон бэйэҕитин харыстанын хылыйда саас диэн бараҥы доттон чараастык танныман. Хорохтор кыһыҥҥы куркаларын номнуо төптөрүк эппиттэр үһү. Онтон эһиги эмиэ көрөөрүн таҥаскытын биһиги бүгүн саҥаран истэхпит күн доҕото. Хадара киһи ырыһыттаҕына үөрэр көтөр бытта дии үргэлиин көтөҕөллөр. Ол оннук хайанаана бар буолуоҕа бүгүн. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги көрөөччүлэрбит үөрүүлэрин үллэстэлэр ол курдук Бүлүү улууһун Хампатыгар Өрөгөй күнэ саҥа норуот айымньытын дьиэтэ үлэҕэ киирэр. Бу бэлиэ күнүнэн биир дойдулаахтарбын эҕэрдэлиибин диэн Хампаттан Вера Васильева суруйар. Биһиги эмиэ синниги сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Айын тутун, ыллаан тойун үҥкүүлээн диэн баҕарабыт. Саҥа дьиэҕэ оттон элбэх проектар киириэхтэрэ. Оннук. Онтон күндү көрөөччүлэрбит үгүскүт дьэ кэтэһэн, манаһан олорор буолуохтаахтар дьэ сулустарбыт бүгүн тугу кэпсииллэр эбитин рубриканы көрүөххэ. Хой. Саҥа үүммүт күн былааннаммыккыттан арыый атыннык барыан сөп. Өйдөспөт түгэннэртэн сылтаан былаанын уларыйыаҕа. Күн икки саҥаарыгар олоххун тупсарарга сөптөөх санаалар киириэхтэрэ. Ол гынан дьоҥҥо тугу саныыргын ыһа-тоҕо кэпсээбэтин ордук. Оҕус. Бүгүн түргэнник туттан-хаптан элбэх соругу, дьыаланы быһаарыаҥ. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах хардыыларгын ситиһии арыаллыаҕа. Дьыалабай кэпсэтиилэр баар буолуохтарын сөп. Игирэлэр. Кыайыы-хотуу судургута суохтук кэлэрин өйдөө. Дьыалабай сыһыан доҕордоһууга кубулуйуон сөп. Киэһэҕин таптыыр киһигин кытта атаар. Араак. Бииргэ үлэлэһэр туһунан этиилэртэн аккаастамматын ордук. Соһуччу бэлэх тутуоҥ. Чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэниҥ баар буолуоҕа. Ол эрээри онтон сылтаан сыһыаҥҥыт уларыйыа суоҕа. Хахай. Хара сарсыардаттан туһалаах буолуо дии санаабыккынан дьарыктан. Эрдэ ситэрбэтэх үлэҕин сөргүтэн, түргэнник үмүрүтүөҥ. Элбэх уустуктары көрсүөххүн сөп. Маныаха эйиэхэ күүс-көмө, өйөбүл буолар дьон баар буолуохтара. Чугас дьоҥҥун кытта бииргэ буол. Кыыс. Дьон сатаабатыттан билбэтиттэн тырыттыма, бэйэҕин туттун. Бүгүн бэл диэтэр чугас дьоҥҥун кытта алтыһыыны ыарырҕатыаҥ. Күн иккис аҥаарыгар бириэмэҕин бэйэҕэр анаа, сынньан уонна аралдьыйа түс. Ыйааһын. Атын дьон ситэрбэтэҕин эбэтэр сыыспытын эн ылсан тиһэҕэр тиэрдиэн. Чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа, суолга-иискэ сэрэхтээх буол. Скорпион. Үлэҕэр сыһыаннаах уустук ыйытыкка хоруй булаҥҥын бииргэ үлэлиир дьоҥҥун сөхтөрүөҥ. Киэһэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Үп-харчы өттүгэр табыгастаах күн үүннэ. Охчут. Бүгүн дьыалабай көрсүһүүлэр күүтэллэр. Бэйэҕин дьоҥҥо үчүгэй өттүттэн көрдөрө сатаа. Ураты санаалар киирдэхтэринэ, тута дьону кытта үллэстэртэн сэрэн. Эйигин өйүүр уонна өйдүүр дьоҥҥор эрэ кэпсээ. Чубуку. Эн ситиһиилэргин, кыайыыларгын, хотууларгын дьон сэҥээрэн истиэҕэ. Ис санааҕынан салайтар, киэһэ аһаҕас кэпсэтии күүтэр. Күрүлгэн. Үлэҕэр, үөрэххэр сыһыаннаах боппуруостары быһаарарга табыгастаах күн. Инникитин көмөлөөх дьону кытта билсиэҥ, тулалыыр дьоҥҥун истиҥ, үөрүнньэн майгыгынан үөрдэ сырыт. Балыктар. Үлэҕин атын күҥҥэ көһөрүмэ, күн маҥнайгы аҥаарын туһалаахтык атаарыаҥ. Улахан кэпсэтиилэри, быһаарыныылары сарсыарда өттүгэр ситиһэ сатаа, киэһэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Күнү көрөөччүлэрбит оттон биһиги буоларын курдук тэттик солунарбытыгар киирэрбит. Инники кэм баскетбольнай мээчиги үс ды принтергэ бэчээттээбиттэр. Бу мээчик уратта диэн үрдэриллибэт уонна мэлдьи кытаанах туруктаах буолар салгына суох, тэстибэт, алдьаммат бөҕө таҕа диэн оттон бу эмиэ араас социальнай тимнэргэ суруйаллар. Дьэ, интэриэһинэй диэтэҕин диэни сыаната төһө эбитэ буоллар, ким да билбэт. Онтон үүнээйи сыыс отун ыраастыыр комбайн баар буолбут хайдаҕый? Бу комбайммыт үрдээх үрдүк байаннаан иһэр, сыыс сыыһы ылан уматан кэһэр. Компьютер биллэрэр, бу сыыс от диэн умат диир, уматар. Онтон үүнээйини мэхэнабар тыыппа буолуохтаах. Ото уопсанан киһи бириэмэтин харыстырга олус табыгастаах. Хортуоска мэхэнабар олох хахаһыргар былааһылы этэ. Манна хааллар эбитэ уола былааһалар. Дии. Онтон биһиги салгыы барабыт ыксаллаах быһыы-майгы министерствота мобильнай телефону сыттык анныгар уурары бобо Россияҕа үс сыл иһигэр баһаар хеттон түөт быраһыан уокка холбонор техникаттан сыыһа туттууттан тахсарын суруйар үгүстэр төлөпүөнү толору итиллэн да баран розеткаттан араарбаттар. Бу үксүн утуйар кэмҥэ ииттэрэллэр эбит. Дьоннор оттон бу кыдьык олоххо бар дии дьолус. Оннук ээ. Үлэбиттэн сылайан кэллибит, аттыбытыгар ууран бистибит. Мин былаана маннык төлөпүөнү ииттэрэбин, түүн онно туйа алабын, хасар турбутум 100% буолуман турар. Оннук буолуохтаах күн доҕоттор. Эһиги ылаҕа төлөпүөнү араараҕат, авиарежимгэ холбугут, ыраах уураҕат, ол кэтэн биирдэ утуйуохтаахыт. Чоҕуна киэчүйдүк кынньанар диэн этэллэр. Оннук курдук. Сөп. Онтон биир кыыс аҕатын банкроттан быыһаабыт хайдах? Кини былаана аҕата хомойо турар видеотын устубут уонна таһаарбыт көрүнэр бу аҕабыт пустой ресторан, бой кураанах. Ону буллаҕына винени үгүс киһи көрбүт. Балтара мөлүйүөн киһи. Ону буллаҕына олус элбэх киһи аһыммыт уонна өйөөннөр бары рестораҥҥа кэлбиттэр. Бу социальный ситим олохтоохторо. Аны маннык курдук оттон били киһи киһитинэн кэрэ, этэргэ ылы дии. Түмсүүлээх. Түмсүүлээх уонна ник аһанан хайаан тон механикпар наһаа үчүгэй дии. Ол кэнтэн рестораммыт плана продукта ыларыгар даҕаны бэлдиэтэр. Тиийбэккэ били продукта тиийбэтэх аһара элбэх дьон кэлэр. Ылан иһэллэр дьэ. Онтон бадминтон 1992 сылтан Олимпиада программатыгар киирбитэ. Онтон ылата спорт саамай улахан түһүлгэтигэр күүстээх командалар кэлэн бастыҥы быһаарсаллар. Онтон ордук дьэ саамай Кытай бадминтонистара хаамын күүстээхтэр диэн билэр. Онтон Саха сиригэр бу көрүҥ биир эрэ улууска сайдар буоллаҕына, бу аҕыйах сылтан бэттэх университетка устудьуоннара дьарыктыыллар. Салгыы Нюргана Егорова кэпсиир. Бадминтон историята Саха сиригэр 1964 сыллаахтан саҕаланар. Баатаҕайга геологтар кэлэн бу көрүҥү оонньоон барбыттар. Чуолаан Урманов диэн киһи бадминтоннан сахалары оонньоппут. Онтон дьэ икки сылтан бэттээх университет саҥардыллыбыт саалатыгар бу көрүҥү сөргүтэн саҕалаатылар. Оччоттон баччаҕа диэри Баатаҕайга секция үлэтэ тохтообот. Баҕалаахтара общественнай тренердэр Надежда Батьянова, Владимир Клименок дьарыктыыллар. Эдэр спортсменнар 2015 сыллаахха Владивостокка Уһук Илин уокурук күрэхтэһиитигэр сэттис сайыҥҥы бүтүн Арассыыйатааҕы оскуола үөрэнээччилэрин спартакиадатыгар финалга тахсан тураллар. Интэриэһинэйэ диэн баар бу көрүҥ физическэй ноҕурууска өртүнэн үс саамай ыарахан көрүҥҥэ киирсэр эбит. Ол эрэн эчэйиилэр куттал манна суох. Бастыы кэмҥэ наар түһэрэн тахсар этим. Бүтэһик атын билиим былаана дьэ үчүгэйдик хайаатым үөрэнним. Дьэ бу ааспыт неделяҕа соревнования кыттан дьэ тыттын күүстээх конечно соперницаах отурдум. Физическая культура уонна спорт институтун преподавателэ Евгения Бубякина икки сыллааҕыта бастаан утаа ыарыылаах устудьуоннарга анаан секцияны аспыт. Институт бу саҥа көрүҥү өйөөн улахан залы биэрбит, инвентарь атыыласпыт. Билиҥҥитэ университеттан 120-тэн тахса оҕо эрчиллэр, дьарык нэдиэлэҕэ иккитэ ыытыллар. Быраабыла быһыытынан 21 очколаах икки кыайыыга диэри оонньууллар. Большую нагрузку им нельзя, вот. И, а маленькую им тоже недостаточно, так как хочется и подвигаться. Я начала вводить элементы бомбинтона. Я посмотрела, им это нравилось и в физическом плане, и эмоциональном плане очень. Я поехала на курсы и встретилась с тренером по бомбинтону. И уже конкретно мне, уже, уже это был толчок. Биһиги медицина институтун устудьуоннара дьарыктанар кэмнэригэр түбэстибит Алгыс Осипов бу күһүҥҥэттэн саҥа спорт көрүҥүн арыйбыт киһи былчыҥнара барыта үлэлииллэр, тулуурдаах, болҕомтолоох буоларга, түргэнник толкуйдуурга, сымсатык хамсанарга үөрэтэр диэн этэр. Оттон бадминтон ыарахана диэн үчүгэй реакциялаах буолуохтааххын. Уонна тугун түргэн баҕайытык салайалыахха сөп. Үчүгэйдик сайдыбатах буоллаххына. Мин санаабар үчүгэйдик хатыбын диэни бу биир эрэ сыл үөрэнэн бараммын. Бу соторутааҕыта устудьуоннар спартакиадаларын иитинэн бадминтоҥҥа биирдиилээн оонньуу күрэхтэһиитэ буолан ааста. Манна университет устудьуоннарын тэҥэ АГАТУ-ттан, Чурапчыттан уонна юридическай колледжтан сэттуонтан тахса киһи кытынна. Онтон устудьуоннар бу кэлэр өрөбүллэргэ микс уол эбэтэр кыыс уол буолан пааранан утарыта туран киирсиэхтэрэ. Аны бадминтон көрүҥэ үөрэнээччилэр спартакиадаларыгар аны сайын программаҕа киирдэ. Яна Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Көрөөччүлэрбит, эҕэрдэҕэ биһиги биллэн турар үөрэ-көтө кыттыһабыт. Уус Алдан бэрт уһун нэһилиэгэр бүгүн үөрүүлээх сонун саҥа оскуола аһыллыытын тэрээһинэ буоларынан биһиги сүрэхпитин эҕэрдэлиибит. Саҥа оскуола диэн наһаа үчүгэй буолуохта. Оҕолорго оттон миһанабар саҥа оскуолаҕа тыллаан киирэллэрэ долгуйуу уонна үрдүк дьол диэн. Онтон учууталларга үлэлэрэ да таххар буоллаа ди бу биллэн турар. Эҕэрдэлиибит сүрэхтэн. Онтон билигин биһиги ыччат уопсастыбаннай түмсүүлэрин сиэһин тула кэпсэтэбит. Аан бастакытын буолар. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Биһиэхэ ыалдьыттыы бүгүн дьэ студиябытыгар хассыар да харахтарын хайа тардаат кэллилэр. Поколение ыччат уопсастыбаннай түмсүүлэрин сиэһин тэрийэр бөлөх салайааччыта Елизавета Сергеева на Апросимова, ну тэҥэ биһиэхэ поколение ыччат уопсастыбаннай түмсүүлэрин сийиэһин тэрийэр бөлөх кыттыылааҕа Алексей Федоров. Үтүө сарда. Үтүө сарда. Күнү сарда баһаса кэпсээн туох сийиэһэй уонна кимнээх манна кытталларый? Туох сыаллаах соруктаах ыытылларый? Буола буолар. Муус устар саҕаланыытыттан муус устар сүрбэ сэттис күнүгэр диэри биһиэхэ улахан биһиги эдэр ыччат гвардията эдэр көлүөнэбит, эдэр ыччат республикабыт студеннарыгар аналлаах улахан тэрээһин ыытан эрэбит. Кинилэр онно кыттааччыларбыт төрт хайысханан киирсиэхтэрэ. Бастатан туран спортивный кылгастык кэпсээтэххэ онно хапсаҕай, хапсаҕай, мас-рестлинг, киберспорт, волейбол, онно атын да күрэхтэринэн киирсиэхтэрэ. Атынан интеллектуальный бүгүҥҥү күнтэн саҕаланар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһигэр культурно-творческой, онно биһиэхэ Мисс Республик, Мисс студенчество Республики Саха-Якутия диэн кыргыттарга аналлаах конкурс ааһар. Онно биһиэхэ авиакомпания Якутия үс сертификат предоставляет он туда обратно любой маршрутунан авиакомпания ага, авиакомпания көтөр рейстеринэн онно биһиэхэ медиа направление бар медиа направление бар онно хартыска түһүүтэ видео уһулуута и так далее. Ты Елизавета Сергеевна, бу поколение диэн ыччат тугун кэпсигин баһаалыста уопсайынан түмсүүн сыллаах туун ааты уолан эһиги Ата уопсайынан биһи сылбыт диэн оҕолору түмүү. Бу студеннары эдэр көлүөнэнин түмүү уонна бииргэ тэҥҥэ маннык атах тэпсэн олорон инники хайдыыбытын, иннигэр хайдах туох былааннаахпытын кэпсэтэргэ диэн. Ыччаты оҕолору. Оҕо ыччаты студенттары. Хааччах ба студенттары дии. Аха. Студент буолбатах ба хомуйук иинэхэ кыайан кэлбэт. Хомуйук айын бии барап, онно хадан хапсыба болуохтаах. Дии. Опсенан аныгы отон студенттар төһө же түмсүүлээхтэри Бириэмэлээхтэр дуу, мен бар киһи баҕарар эрээр оту бириэмэтэ хокулаанарай. Бэлэмнэнии. Оттон билиҥҥи туругунан 30 команда бар биһиэхэ кыттааччы. Уонна команда бар бары бэйэлэрэ интерестерин көрдөрөн тураннар, ыйытыбаһаан, хайаан уже бу күрэхтэһиигэ киирэн эрэллэр. Ото бу кэнтэн били талааннаахтар маннык сүүмэрдээҥҥит ханнара эмиэ хайыахытын хөбө булу да? Ата биһи улахан сыалбыт сорукпут диэн билэргитин курдук устудьуоннар ааттарыттан билигин биир улахан нууччалыы эттэххэ голос суох. Студенттар проблемаларын билигин билиҥҥи турукка туох киниэхэ наадаларын инник улахан общественная организация суох. Билэн биһиги сыалбыт сорукпут диэн бу мероприятие кэннэ бары бииргэ түмсэммит улахан общественная организация арыйыахпытын баарабыт. Интэриэһинэй эбит. Өлөһөн бу бастакы хардыыбыт улахан мероприятие тэрийдибит. Өлөһөн хас биирдии команда бу манна киирэн, бэйэтин көрдөрөн баҕар кыайдахтарына хас биирдии түһүмэххэ үчүгэйдик кытыннахтарына 1 миллион уухаччынан ылахтарын сөп. Бастакы миэстэ 500 тыһыынча, иккис миэстэ 300, үһүс миэстэ 200 тыһыынча. Ол хаччы специально бу эдэр көлүөнэ барар кинилэр бэйэлэрин истэригэр тугу эрэ саҥаны киллэриэхтэрин сөп. Тыы, наһаа үчүгэй. Эдэрчэ туох кыһалҕалаах этэ студенттар кып-кылгастык биир икки тылынан? Бастатан туран биһиги автобус проездын льготалаах оҥорохпун баарабыт устудьуоннарга анаан тоҕо диэххинэ олуһун элбэх студент пригород диэки олорор. Онно онно сыаната үрдүкү соҕус билэргитин курдук. Түрдүн хоккуойттан хас биирдэ студеҥҥа харабааныгар охсор буллаа. Махтал бүгүн кэлэн ылдьытаабыкытыгар бырайыакы түрүк таһымҥа аастын уонна элбэх ыччат кэлэн кытыннын, саҥа талааннар тахса турдуннар диэн биһиэхэ баҕарабыт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Якутия авиакомпания Харбиҥҥа көтөр рейстэрин сөргүттэ. Ол курдук муус устар 6 күнүгэр Дьокуускайтан бастакы рейс Кытай Республикатын Харбин куоратыгар көттө. Эрдэ Кытай хоруона дьаҥыттан сылтаан кыраныыссатын олорчу сабан олорбута. Ыарыы арыый уҕараабытын кэннэ бу сылтан саҕалаан визаны эмиэ биэрэн саҕалаатылар. Оттон Саха сирин олохтоох авиакомпанията ыам ыйын 11 күнүгэр диэри хас чэппиэр ахсын Кытай ити куоратыгар көтөр буолуоҕа. Онон ити судаарыстыбаны кытта хардарыта сырыы сыыдамсыйдаҕына, атыы-тутуу, ылсыы-бэрсии урукку таһымҥа тахсыа диэн республика тас сибээскэ уонна норуоттар дьыалаларыгар министрэ Гаврил Кириллин иһитиннэрдэ. Дойду баһылыгын дьаһалынан Арктика эҥэр куттал суох буолуутун хааччыйарга туһуламмыт үөрэҕи быйыл иккис төгүлүн ыыталлар. Маннык тэрээһини дойду 9 регионугар ыытыахтара. Оттон биһиги республикабытыгар тустаах үөрэҕи 13 улууска тэрийиэхтэрэ. Ол иитинэн төгүрүк остуолу тэрийэн, бу эҥэр быыһыыр-көрдүүр үлэ биир кэлим бэрээдэгин көрүөхтэрэ. Маны сэргэ Россия Мин историям историческай паркаҕа ыксаллаах быһыыга-майгыга туттуллар тэрили, анал техниканы быыстапка быһыытынан дьон көрүүтүгэр туруордулар. Бөдөҥ тэрээһин бүгүҥҥүнэн түмүктэниэ. Бу төгүрүк остуолга биһиги бу арктическай оройуоннарбытыгар энергетика, экология, экологияҕа эрэхтээх буолууга бу биһиги тыа баһаардарбытыгар, уу кэлиитигэр маны тэҥэ биһиги наукабыт тэҥэ хайдах бу алдьархайдарга туох көмө оҥоруон сөбүй, тугу хаҥаны киллэриэн сөбүн итини барытын дьүүллээһин буолуо, аһаҕас кэпсэтии буолуо. Горнай улууһун Кэптин орто оскуолатыгар бу ый саҥатыттан капитальнай өрөмүөнү саҕалаатылар. Оскуоланы өссө типовой бырайыагынан 90 сылларга туппуттара. Оскуола директора Ия Заровняева иһитиннэрбитинэн, былаан быһыытынан муостата бүтүннүү уларыйан, истиэнэлэрэ ис-тас өттүттэн бүрүллүөхтээх. Онно эбии түннүгэ, үөлэһэ, кырыыһата уларыйыаҕа. Маны таһынан улахан үлэ арочнай спорт саалаҕа ыытыллыахтаах, бүтүннүү көтүрүллэн каркааһа эрэ хаалан саҥалыы матырыйаалынан бүрүйүөхтэрэ. Билигин оҕолор Мичээр оҕо уһуйааныгар уонна мастырскай дьиэтигэр үөрэнэ сылдьаллар. Ол иһин буоллаҕына, тобу оскуолабыт Тымныытыттан, онтон арый аныгы ирдэбилгэ эппиэттээбэтиттэн бу федеральный үчүгэй проекка модернизация школьных систем диэн федеральный проекка чэрчитинэн бу капитальный ремону хата быйыл ыллыбыт. Туруорсуу бөҕөтүн туруорсан, үлэ бөҕөтүн ыытан, онтон онон түгэнинэн туһанан улууспут салалтатын, үөрэхпит управлениетын управлениетыгар улаханнык махтанабыт. Оттон бу туохпутун буоллаҕына ремоммутугар билигин О Диалс Групп диэн тэрилтэ ылан үлэтин хамнаһын хайы саҕалаата. Бу апрель бастакы чыһылтыттан үлэ уже барыахтаах. Улахан ааттаах суоллаах биллэр-көстөр худуоһунньук Иван Шишкин аҕуһун үлэтэ Саха сирин национальнай ойуулуур дьүһүннүүр түмэлигэр турда. Кини үлэлэрин Татарстан судаарственнай ойуулуур искусствотын музейыттан аҕаллылар. Барыта 33 хартыына уонна биэһин графика кэллэ. Бэлиэтээн эттэххэ, ирдэбил кытаанаҕыттан графика үлэлэрин хүрбэ биэстии гына арааран туруоруохтара. Аныгыскы экспозиция үс ыйынан уларыйыаҕа. Улуу худуоһунньук быыстапкатын үөрүүлээх арыллыытыгар Ил Дархан Айсен Николаев сырытта. Онтон быыстапка киэҥ эйгэҕэ бүгүҥҥүттэн саҕалаан балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри туруоҕа. Биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо биллэр нуучча улуу худуоһунньугун үлэлэрин бэйэлэрэ илэ харахтарынан кэлэннэр көрүөхтэрэ диэн, онуттан аҥардас выставканы эрэ көрүү диэн буолбакка, бу үлэлэр киһини үчүгэйгэ, кэрэҕэ сирдииллэр, киһини ис дууһатын байыталлар, киһи бэйэтин чөл туруктаах, үчүгэй санаалаах буоларыгар күүс-көмө буолаллар. Бу чааска тахсар сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Сонуннар ити курдуктар эһигин vkonline.ru сайтка эмиэ киирэн ааҕыаххытын сөп. Итиннэ сотору кэминэн Саха национальнай көтүрүһүнэр компания саҥа мобильнай сыһыарыта баар буолуоҕа. Онутон бары этэргалы күүтэбит. Бүгүн Сонуннарын үллэстэллэрди биһиги көрөөччүлэрбит. Маныаха дьэти Бүлүүгэ арылаары турар култуура киинин көрүөххэйиҥ эрэ. Мааҕын биһиги эҕэрдэнэн ааспыт көрүнэ бу хахалыы үрдээчүй хомус бу киирээти кытта эһигини көрсөр. Уонна саҥа-саҥа диэх курдук били сырдык, ыраас, кэрэ, нарын барыта ол бу саҥа дьиэҕэ. Оттон саҥа уопсайынан саҥа тутуулар хахабыт сиригэр наһаа элбэхтэр. Хадыр элбээн эрэр курдук ити олус киһини тон үөрдэр. Үөрдэр, аха. Холоро бу туртаатын амга эмиэ дыбарыс культура культура да барыһаарыллыбыта. Онуттан механыхпар бу култуура эйгэтигэр үлэлиир, айар-тутар дьоҥҥо өссө күүс биэрэр, өссө кыах биэрэр. Онто биллэн турар көрөөччүлэргэ сымнаҕас олбоххо хабыс саҥа дьиэҕэ кэлэн олороллоро механыхпар. Ордук тоҕо буллаа дии. Эргэ тымныы кулуупка кэлэн олоруохтааҕар саҥаҕа ордук үчүгэй. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ буоларын курдук бээтинсэ ахсын айар кинигэ кыһата кэлэн дьэ бу сахалыы саҥа кинигэлэри кэпсииллэр. Онтон биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Наталья Данилова айар кинигэ кыһатын пиар менеджера. Наталья үтүө сырдынан туох саҥа кинигэлэр баалларый? Бу муус устар манныгы күнүттэн хүрбэкке күнүгэр дылы оҕолорго бастыҥ бэлэхтэн акциялар, чэпчэтиилэр уонна тэрээһиннэр марафоннарын биллэрбиппит. Ол курдук бу оҕо кинигэлэрэ таҕыстылар. Хаҥа Дьиибэ лаабы диэн 2D анимационнай кинигэ. Ол эбэтэр буоллаҕына бу кэннитигэр QR-кодтаах манна камераҕатын даҕатан мемористин туохтаххан кэлэр сыһыарыы онно буоллаҕына бу хартыыналар тиллэн кэлэллэр, хаҥыраллар, тыаһыыллар, уһууллар диэххэ. Оттон лаабы диэн ким диир буоллахха, били лабыҥкыр көлү бары истибиппит, бары билэбит, оттон кини күн бүгүҥҥэ таайыллыбатах таабырын. Ол эбэ ытык кырдьаҕаһыттан лабыҥкыр хос сиэнэ буолар лаабы диэн. Бу кини Мэндээ диэн бу оҕону кытта дьикти доҕордоһуулара, кинилэр мүччүргэннээх алыптаах сырыыларын туһунан остуоруйа бу нууччалыыта эмиэ тута таҕыста Чудо Лааби диэн ааттанан. Бу сахалыы оонньуурдар диэн кинигэ таҕыста. Бу манна хоһооннор. Аты били сахалыы оонньуур диэтэххинэ мин биир бэйэм холобура там хабылык хаамыска уонна бу оҕус эрэ диэн ханыыбыт киһэ. Онтука бу буоллаҕына биһиги эбээлэрбит, хос эбээлэрбит диэбиккэ оонньуу хатаабыттар эбит диэн маннык биллим диэххэ аха. Онно буола бу мин кинигэттэн бэйэм хаҥа биллим диэбит курдук тымтык күүтүнэй диэн холобура баар эбит. Онно буола бу күөччэх ытыгынан эмиэ оонньууллар эбит. Онна булла биле туох баата аспытын барытын тухаға тахарабыт диэбит курдук. Онуттан оҕоҕо олус тухалаах бу бу күннээҕи билигин оҕонньууран халбахтиэ ону сыаналыырга үөрэнэр, онон төрүт култууратын билэригэр олус тухалаах кинигэ таҕыста. Онно эмиэ эһээ оҕотобун диэн хоһооннор кинигэлэрэ бу маннатын биһиги эбээлэрбит, эһээлэрбит саамай күндү дьоммут буоллаҕа дии. Кинилэр оттон кинилэр тапталларын билбит оҕо, дьоллоох оҕо саастаах диэххэ. Онно бу үчүгэй хартыыналардаах, ото били чуолаан бу куоратка улааппыт оҕолор игин каникул буоллар тыаҕа эбээлэрбитигэр, эһээлэрбитигэр курорту барабыт диэххэ. Онуттан хаамай оттон оҕо сааспытыттан үчүгэй өйдөбүлү хаалларар кэмнэр, сылаас сыһыаны биэрэллэр бу эһээлэрдээх эбэлэрбит. Онуттан бу наһаа үчүгэй ону ханатар, ону хыналыырга үөрэттэр үчүгэй баай хоһооннор хомунуктара таҕыста. Улахан да киһиэхэ олус интэриэһинэй эбит. Онтон муус устар 2 күнүгэр биһиэхэ республикаҕа аҕа күнэ буолан ааспыта. Онно бу Сэмэн Маайыһап аҕа диэн кинигэтин көрдөрөргө ханатарга аҕаллым. Барыты билэбит, ийэм кэпсиир диэн бестселлер диэххэ 4 кинигэнэн таххыбыта. Онно бу билиҥҥи саҥа үйэ кэмҥэ, саҥа үйэҕэ кини классик айымньы буолар, ийэм кэпсиир бу аҕата. Мин өйдүүрбүнэн үөрэх кинигэлэригэр бу школьный программаҕа эмиэ киирбитэ. Ол аата бастыҥ айымньы буолар, ото кырдьык кини айымньылара туохтар этнографияҕа наһаа олус суолталаахтар. Бу саха ыалын, укулаатын, төрүт үгэстэрин игин барытын ойуулуур, алхайдык көрдөрөр. Ото бу аҕа диэнигэр чуолаан бу тыа бу ырахан тыа сиригэр ырахан үлэҕэ үлэлиир эр киһи, саха эр киһитин мындыр толкуйун, олоххо көрүүтүн ойуулуур хоһооннор, кэпсээннэр, сэһэннэр киирдилэр бу манна. То классик айымньы тоҕо буоларый, бу тыл буоллаҕа дии, тылы баһылаабыт диэн биһи сыаналыыбыт Сэмэн Маайыһап. Били сахалыы тылдьыт баар дии, толору тылдьыт, ол оҥоһулла сылдьар кэмигэр лабораториятыгар бара сылдьыбыппыт. Буоллаан били хас биирдии тылы холобура күн иин диэни баһааралларыгар айымньыттан холобур наада этии. Онно буоллаҕына Амма Аччыгыйа күннүк урастыгыра күннүк классик өйдөөн көрүөххүтүн хөп. Онтон онно били үлэһит картотека оҥорор үлэһит маннык бу Сэмэн Маайыһап кинигэтин ууруна сылдьар этэ. Онно тоһоҕолоон эппитэ мантан анаһаалбаҕа ыллыбыт диэн, туханныбыт диэн. Онно ол кинигэтэ барыта били маннык туох этэ бэлиэтэммит, уруллубут этэ. Олус туох үчүгэй айымньылар, онтон ылан ааҕын. Атын нууччалыы ааҕар дьон баар буоллаҕына, интэриэһиргиир буоллаҕына, Александр Седалищев «Отцова ноша» диэн кинигэтэ бу дьиҥ олоххо буолбут түбэлтэлэргэ олоҕурбут сэһэннэр, кэпсээннэр. Бу манна сүрүн дьоруой буоллаҕына туохха диэн оперативниктар, булчуттар итинник били куттал наһаа били суоһуур эйгэтигэр үлэлиир дьарыктаах дьоннор ойуналаллар. Кинилэр олохторо барыта нууччалар риск буоллаҕа дии. Ол онтон буоллаҕына бил күүстээх ханааларынан, хорсун быһыыларынан игин таххаллар, ойууланар эр дьоннор. Олор онтон хас биирдии эр киһиэхэ оттон тэбэр сүрэх баар буоллаа диһин бир куттал, долгуйуу, таптал. Ол барытын нэтиһиллибит. Аха, бу эр киһи уйулҕатын толору арыйар айымньылар киирдилэр манна. Осен биле детективин хөбүлүр дьонор Виталий Егоров кинигете бар дии. Биле Адычай малгана диэн мен аахпытым. Наһаа элбэх киһи тот сөбүлээн ааҕар детективин. Аха, уонна бу кистэлэннээх саха сирэ дьулаан көстүүлэр, дьикти сирдэр диэн кинигэлээхпит. Бу манна буоллаҕына бу тучуна, иччи, сүллүкүүн бу биллэр биһиги абааларбыт тиэххэ манна киирбит. Аха, онно дьикти сирдэр холобура бу Лабыҥкыр күөл туһунан, Харама хайата ген биле. Суолдьа толбонноох, Амма хайата. Бу манна киирбит кинигэлерге, это бу кинигэҕэ киирбит чахчы ду эбэтэр үһүйээн курдук хим бир холобур. Номох курдук. Номох үһүйээн тол хим бир биһиэхэ дьон маны туохтара ем баалар. Кимере үһү үһү диэбит, аны хебечээттен. Ото үһү үһү гына бата нук буоллаҕа дии үһүйээннэр, туохтар абааһылаах туохтар улахан бахыл олор манна туохтар баалы свидетеллэр. Бу ман бу кинигэ бит буоллаҕына нууччалыы тылбаастаан Эксмо Россия улахан издательствота «Темные духи севера» диэн таһаарда, миф и легенды. Бу манна нууччалыы маны буоллаана биһиэхэ тыламмат фраза бу Эксмо киэнэ бу маркетплейстарга, Вайлдберриска, Озоҥҥа, уонна Литрестан киирэн ааҕыаххытын, истиэххитин сөп. Та биһи бу бандык культурабытын, биһи туохпутун интирехиргиллер эбиттен белетибит. Олус үчүгэй Наталья. Наһаа үчүгэй кэлэн кэпсээбиккэр эйиэхэ биллэн турар махтанабыт. Онто бу кинигэлэр айарга бааллар. Ити нууччалыы тылбаастаммыттан ураты дии. Ааҕыҥ күндү доҕоттор, өрөбүллэр чугаһаатылар. Айарга тиийин кинигэтэ тылаһын үгүс акциялар, чэпчэтиилэр тыһын бир баар биллэн турар эһиэхэ анаан дии. Оннук оннотон кылгас тохтолго барабыт. Дьулус, эн опсайынан төһө бу кинотеатрдарыгар чаастатык сылдьаҕыный? Мин быллаҕына сылдьабын ардыгар били үчүгэй улахан премьералар буоллахтарына эбэтэр быллаҕына тугуй сахалыы кино таҕыстаҕына уонна үгүстүн комедия буоллаҕына мин наһаа сөбүлүүбүн. Эн? Мин быллаҕына тон наһаа чаастата сылдьыбаппын эрэ сахабыт киинэтэ эмиэ даҕаны сылга аҕыйахтап тахсар дии. Холобур ону бу сүрэхтэнэр күнүгэр тутатына олох билет тиемин атаабын сахам сахам киэнин олох туохха да бербеппин. Оннугар ому киэнерин кыртык коттараппын эмиэ. Бүтэһигин буллаҕына бу Степан Бунашов айта киэнин көрдүм. Ва, мин эми көрөкпүн хабарым тоотойтыкына буллаҕына бары кайгыллар уонна өрөбүл биреметигер бу айта киинэ 10 миллионтан тахсыны киллер. Аха, онтан тахарда те рекорд. Ол аты үчүгэй киинэ дьон буллаҕа дии. Билетер сарафанный радио үлэлиир. Аты кино театрдарыгар уопсайынан бу дьон төһө сылдьар эбити уонна хаһан ханнык киноҕа сылдьыбыттарын биһиги биир дэлээхпит тахсан сурастылар. Ону интириэһинэй ду? Онтон дьэ көрүөххэ. Олох жыбата маратты. Бүтэһигин ханнык киноҕа дьуукуный? Олох өйдөп. Олох ыраатта, олох жыбата ыраатта. Оттон ханнык кино барыйкын бараҕаны чабили? Мин айта жеңе барар жыл. Хөбүлүбүн. Бүгүн былыр хөдьүбүтүм. Хаһыс чааһы? Иккис чааһыгар. Ким диэн этэ? Бүгүн былыр. Иккис чааһыгар. Кинотеатрга да, оох. Олох хөдьүбаккын? Оох. Бүтэһигин хаһан хөдьүбүккүнүй? Ыраатта үстүө тыллааха. Ханнык киноҕа хөдьүбүккүнүй бүгүн? Оох театрга оонньуга хөдьүбүт. Обычный театрга. Хаха театры. Сөп, сөп. Мүкеле хөдьүбүн ити. Бу Наталья мин деревнетте келейдим. Бәден рата өйдөпүнэ. Оттон уопсана кинотеатрдарга хөдьүгүн хөбүлүгүн? Хөдьүбаккын да? Айта кино жутум. Хөбүлээтиң да? Хөбүлээн. Тугун хөбүлээтиң? Тоопсайнан ураты чубай кино хулуутен көрдүм. Ардах баа түспүт. Антон бастакы впечатление антон үчөйден. Тоопсана кинотеатрга хөдьүгүн хөбүлүгүн? Тон хөбүлүгүн. Хенратты бар, икки хенратты бар. Икки хенратты. Ханны кинетин дәвакын? Ох, ботырда Марвел кине. Ханны да битеге. Тоопсана кино хөдьүгүн хөбүлүгүн? Аттан по возможности жота. Хөдьүбатам үйе болла. Ыраатта да? Ыраатта. Тоопсанын кинотеатрга хөдьүгүн ордоронду, театрга ду? Театры ордорор. Спектакль көрөгүн ордорон? Ордоробун. Редко, но метко. Ағаяқ. Соғыс. Ну, часто. Пушкинская карта бар болбута рулеттен. Часто жаут. Бес лада. Қаны кинетне дүйін? О, олай да бапы. Хадиота маратта бэйэм айымныр боламмын. Бириэмэ көһүннэ бүгүн көстөн бүгүн түбүк кэргэним кыттарым. Хадибата маратта. Өйдүгүн ханнык кинетин? Ханныгыр хақылы киде хадибудум өйдөп. Ох, чубурашка хадибудум оҕолорбун. Үчүгэй да? Та хин нормально үчүгэй да. Хөбүлэр. Бүтэһигин ханнык кино хадибуккуный? Дорбидонтов кинетигер. Пока киметей? Почти как все. Ага. Хөбүлээтиҥ? Хөбүлээн, шей. Тоҕусанан киноҕа хадьагын төһө хөбүлүүгүнүй? Наһаа хөбүлүүбүт. Хахалы кинилэри семьянын хыдьан көрөбүт дьэ кэргэннэ. Хин часто хыдьа? Аха. Тағысыдан сразу барахатыбыт. Ата хин нахан часто ботах. Ата битехеген сахалы кине хадьутын почти как все инга. Еще бай кинете, ол тастымыдым. Мен моллана кинотеатрга наха часто хыдьаппын, но битеhe көрбүт кинем Ленага керени көрбүттен кинете. Шөйба кинете. Хөбүлээтиҥ? Хөбүлээн, аха, отой. Отой эмоция болун таккыбытым Ленаттан. Элбэ токуйдутар кинебит, акала акала дөшөбат кине усталар эбит. Сөрбүт ыйталлар эһиги бу айты кине хаан телевизорга эбетер маман каналга көддөрөт. Оны көддөрөр көпүт соох биллен турар. Дибагар буппутун да хен. Тойдакна кине не оңорон устан таарачылар этергыл берем испеттер буллар оголорун билдерин. Онтон билген эмес социаль семге те раз айдан тахсар, холобура бу пират Пиратскай били тугунан устан бараннар социальный сетимҥэ тархатан биһэллэр. Онтон бу итак хаха кинете бэйэтэ даҕайахтык тахсар. Сайдарын туһугар киһи сылдьыктаах була Баар оҕоттон үс мөһөөх иһигэр буоллаачы. Онтон мэханыахпар маннык үчүгэй хахабыт кинетигэр үс мөһөҕө төлүүр ыархана хоох боло диэмэтэ бэм тусаналахпыт. Оннук. Айылҕаттан айдарыылаах чулуу хайыһарчыттар хайыһар спордун сайдыытыгар үгүс кылааттарын биэрбит убайдыы бырааттыы Гаврил уонна Иван Поповтар сырдык кэриэстэригэр аналлаах аан бастакытын оскуола оҕолоругар аһаҕас республикатааҕы хайыһар күрэҕэ Чурапчы улууһун Арыылаах нэһилиэгэр ыытыллынна. Манна биһиги устар бөлөхпүт тиийэн көрдөһүттэ. Күрэх хатта саастарыттан саҕалаан барыта алта бөлөҕүнэн арахсан барда. Манна Хатастан, Горнай улууһуттан уонна улуус нэһилиэктэриттэн уопсайа 60 оҕо биирдиилээн бастыыр иһин кытынна. Убайдыы бырааттыы Гаврил уонна Иван Попов бэйэлэрин олохторугар кырдьык да үгүһү ситиспит дьон буолаллар. Ол курдук Гаврил Попов республика 19 төгүллээх Дальнай Восток уонна Сибиир 2 төгүллээх чемпиона, Чурапчы улууһун спорт эйгэтигэр үгүстүк ааттаппыт спортсмен. Оттон кини тастыҥ убайа Иван Попов элбэх маастары иитэн-такайан таһаарбыт Саха СССР үтүөлээх тренер этэ. Гаврил Лукич убайын убайын батыһан кини аманайгыттан хайыһардаабыта. Онно кинини батыһа сылдьан. Инньэ онтон элбэх ситиһини хитилэммиттэрэ, элбэхтик күрэхтэһэллэр этэ. Бастакы тустууктары, улахан тустууктары кинилэр иитэн таһаарбыттара. Уйбаан Ньукулаайабыс холкуостаах ыччаттары мунньан барыларын дьарыктыыр этэ уонна оскуола оҕолорун эмиэ дьарыктыыллар этэ. Күрэхтэһии убайдыы бырааттыы Поповтар оҕолоро, чугас дьонноро, аймахтара көҕүлээн уонна спонсордар маны тэҥэ Арыылаах уонна Кытаанах нэһилиэктэрин өйөбүллэринэн тэрилиннэ. Биһи сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн именно бу маннык күрэхтэртэн оҕолорбут тирэх ыланнар, кынат куорсун анньынаннар оройуон, республика, Россия таһымыгар тахсалларыгар төһүү күүс буолар. Ононтон бу күрэхтэһии биһи халгыытын сыл аайы ыытылларыгар баҕарабыт. Түгэнинэн туһанаммын мин бу күрэхтэһии тэрийээччилэригэр, Поповтарбыт дьиэ кэргэттэригэр, улуустааҕы спорт управлениеҕа, үөрэх управлениетыгар, уонна төрөппүттэргэ, чааһынай спонсордарга бука барыгытыгар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Убайдыы бырааты Поповтар үлэлэрэ сыаналанан, кинилэргэ дьарыктаммыт оҕолор күн бүгүн махталларын этэ тураллар. Бу буолар кинилэр олохторун, көлөһүннэрин, туох баар дьаныардарын, күүстэрин-уохтарын анаабыт туоһулара. Маны тэҥэ төрөөбүт дойдуларыгар Арыылаах нэһилиэгэр улуу хайыһардьыттары куруук ахтан-санаан ылаллар, өрүү киэн тутталлар. Бу биһи нэһилиэкпит дьонноругар сүрдээх элбэх холобур буолбуттар эбит кинилэр. Бэл, бу биэһэн километрдээх сиргэ Чурапчыга велосипединэн тэбэн киириигэ бу икки чааһы кыайбатынан тиийэллэр эбит. Эбит. Уонна кинилэр бу биһиги нэһилиэкпит ыччаттара спортка уһуйуллалларыгар, оҕолор уһуйуллалларыгар туох баар спортивнай инвентарынан бу соҕурууттан адьас хааччы олорбуттар эбит устудьуоннуур кэмнэригэр. Инньэ гынан бу биһи түөлбэттэн сүрдээх элбэх хайыһардьыттар үөскээн тахсыбыттара. Хаамай үтүөлэрэ диэн ол. Бу курдук ыччакка холобур буолар чулуу убайдарын чиэстээн, кинилэр ааттарынан маннык сыл ахсын күрэхтэһии тэрийэн, хайыһар спордун кэнчээри ыччакка көҕүлээһиҥҥэ уонна сайыннарыыга тэрийээччилэр дьоһун хардыы оҥордулар. Яна Седалищева, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы, Арыылаах. Саҥа күн биэригэ саҥарыам, күндү доҕоттор, телевизоргытын тыһын уһун улаатыннарыҥ биһиэхэ ылдьыта кэлэ Дарья Лаврова. Үтүө сарынан Дарья. Үтүө сарынан. Дьэтон бу ырыан сүрэхтэнээри турар таптал күлүүһэ диэн. Аха, үчүгэй, дьэ манна ким тылларай, ким матыттарай. Любовь Горохова сүүмэх тылларыгар, уонна Владислав Петров матыыбыгар. Бу олох уруут таққыбытыры, Уонна сыла альбому кытта тахыахтаах буһан-хатан сытар ырыа. Ол эттэнэн билигин таххар бириэмэтэ кэлбит эбит дии саныыбын. Ол ата били олох иннигитин альбом күтэр булахпыт Оннук. Ханна үтэреттен? Хадыр биле мана Джон Харандалыттан хоох. Мин уже иккис сыл буолан эрэр. Иккис сылым Москваға көспүтүм оҕолорбун кытта. Аха, Москваттан кэлэ Аха, Москваттан именно билигин оҕолору улахан дьону ырыаҕа үөрэтэбин. Мирнэйгэ той хайаҕа баран жюрига кыттыны ылбытым. Икки сылбын онно үлэлиибин. Онна кэлэн иһэммин бу үөрэнээччилэрдээхпин онлайн, офлайн, Москва иһигэр буоллун, Саха иһириттэн буоллун, тоҕус саастарыттан үөһээ астаах дьону кытта ырыаҕа дьарыктанабын. Ону хас биирдии үөрэнээччи миин кытта тыыннаахтык көрсүөн баҕарар булла дии. Ол иһин үс ый аайы буола-буола кэлэммин вокальный практикум ыытабын для новичков, для учеников, уонна бэҕэһээ ресторан Хиллс олох Доҕотторум, чугастарым, чугас дьоннорум да үөрэнээччилэрим обязательно концерт диэбиттэрэ. Ол иһин такой музыкальный, душевный, творческий вечер прошел. Много джазовой музыки было. Я закончила Академию Гнесиных, эстрадно-джазовое пение. Ол иһин бэйэм джазпар уже чугаһааммын, онно ырыаларбын ситимнээн, үчүгэй баайдык ыллаан туойан. Онно уопсайынан бу социальнай ситимнэргэ бэйэм телеграмҥа канал арыйан эрэбин, ол чааһыгар ин үлэлэһэ материалбын хомуйа хайыы кэллим. Очоҕуна нигитин биһиги альбом күүтэбит, эрээри буллаҕына Ол вообще наһаа элбэх үлэ баара, Альбом эрэ буолбатах там и Москва иһигэр иһин бир Международная академия искусств үлэлиибин, преподавателем. В театре работаю. Ага, и ол чааһынан даҕаны билигин улахан бу ый бүтэһигэр джазовый фестиваль булуохтаах, джаз по взрослому диэн. Ол финалыгар кыттыахтаахпын, онно ол үлэм таһынан өссө май бырааһынньыктарыгар улахан фестивальга кыттыахтаахпын эмиэ. То есть кып-кыралаан, кып-кыралаан, саҥардыы дьэ тугу эрэ гынан эрэр курдукпун. Таһин бир тохтаҕына сразу барыта табыллаах Тутатына, аха, барыта хатаммат, барыта Киһи күүһүн-уоҕун мунньан, оттон оннаттан Уна бириэмэтэ кэлэр диэн эмиэ бар быһылаах. Бар. Аха, дьоннуттан. Бу таптал күлүүһэ ровно бириэмэтэ кэллэ дии саныыбын. Дьэ, ол хотур кэминэн биһиги аҕыйах күннэн истиэхпит. Дары Москва хайдах киһи олорон өбөбүттэ? Оттон тэтимэ түргэн. Мин именно хамсаныыга сылдьар киһиэхэ үчүгэй баайы. Оннуттан хаамай үчүгэй уһуйааччыларын да туох баар үчүгэй барыта Москва иһигэр буола турар. Ол иһин мин үөрэнэр дьонум холоро тутатына тыыннаахтык көрсөн мин үлэлэһэрим наһаа үчүгэй миэхэ. Бэйэн сайдаргар онно кыах баар буллаа. Мин сайдар буллахпына, мин үөрэнээччилэрим сайдаллар, мин сахам сирэ сайдар, оннуттан өлбөх даҕаны ситиһии кэллэҕинэ ааттата туруохпут дии дойдубутун. Дьэ, үчүгэй. Билигин ырыаны истэбит күндү доҕоттор Дарья Лаврова саҥа күн биэриигэ Таптал күлүүһэ премьера биһиги ханаабытыгар. Этэҥҥэ буолуманан биэрибитин түмүктүүбүт. Барда эйиэхэ табыллынын, ситиилээх өрөбүллэри. Күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги кытта буолбутар барҕа махтал. Аныгыс кэлэр нэдиэлэҕэ биһиги көрсөхпүт. Тапталга бэринэр күүстээх.